Thaum lub sij hawm uas dhau txhua tsav txhua yam teeb meem, Maum Nyaj Lwj tau pab tiv thaiv tau nws cov mej zeeg thiab cov thwj tim sawv daws uas yog Tswb thiab Theej Mam nrog rau tus me ntxhais hluas nkauj ntawd. Thaum no tus ntxhais hluas nkauj ntawd saib rau Theej Mam raug mob sab ntsuav, ib qho kuj yog Theej Mam tiv thaiv nws es thiaj li ua rau Theej Mam raug tus xub hneev. Ces nws thiaj li txhawj txhawj xeeb thiab tshua tshua txog Theej Mam heev li lawm. Thaum no nws thiaj li tsis kav yuav hais ib lo lus phem lus nchav rau Theej Mam thiab Theej Mam tus xib fwb uas yog Maum Nyaj Lwj lawv lawm li lawm. Thaum no lauj, Maum Nyaj Lwj lawv thiaj li sawv kev los mus txuas ntxiv. Lawv los los, Theej Mam hais rau Maum Nyaj Lwj hais tias, Xib fwb, ntshai nyob tsam cov neeg phem ntawd lam raws peb qab tuaj ne, tsam lawv lam nyas quav txias nyob tom tej zog kev tos peb yuav ua li cas? Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, Tso siab tau, tus thawj coj ntawm lawv pab pawg neeg phem ntawd twb raug kuv muab ntaus raug mob sab lawm. Nws yeej yuav tsis muaj tsab peev xwm coj nws cov neeg phem ntawd tuaj raws peb qab sai sai no li. Tiam sis peb kav tsij mus kom dhau qhov chaw ntawm no, ua ntej thaum uas peb yuav rov qab ntsib lawv dua xwb. Ces lawv thiaj li los mus, los tau peb hnub peb hmo. Lub sij hawm peb hnub peb hmo uas Maum Nyaj Lwj nrog rau Tswb, Theej Mam thiab tus ntxhais hluas nkauj ntawd los mus ua ke, thaum no Maum Nyaj Lwj los kuj pib ntsia tus ntxhais hluas nkauj ntawd zoo tas li ib tug thwj tim lawm thiab. Ho tus ntxhais hluas nkauj ntawd los nws kuj pib huab hwm Maum Nyaj Lwj ua tus thawj, thiab tsis tas li los nws kuj muaj txoj kev xav zoo rau Theej Mam lawm, vim Theej Mam yog tus saib xyuas nws los tas li thiab Theej Mam yog tus ris nws ev nws lub sij hawm uas nws ntoo mob ntawd thiab tiv thaiv nws. Tsis tas li ntawd los Theej Mam kuj yog ib tug tub hluas uas loj siab ntshua, cas npaj tes taw ntug ntoo, cas xyov nciav ho zoo nraug ntxiag thiab. Ces thiaj li ua rau tus ntxhais hluas nkauj no nws muaj siab rau Theej Mam lauj. Thaum thawj nws kuj xav hais tias li cas los nws yog ib tug neeg muaj txiv lawm, txawm hais tias nws txiv yuav ciaj thiab tuag lawm los nws yuav tsum tau huab hwm nws lub taub hau txiv. Tiam sis thaum uas nyob ua ke ntev thiab ntev, lub sij hawm caij nyoog tsis pub nkawd sib nrug tau peb hnub peb hmo, ces kuj ua rau tus ntxhais hluas nkauj no nws muaj siab rau Theej Mam yam uas cheem tsis tau nws tus kheej. Tiam sis txawm ua ke los ntev npaum li no los vim yog txoj kev coj loj ntawm tus ntxhais hluas nkauj no, nws yeej ua ntsej muag dub txig tas li. Tam sim no txawm nws lub ntsej muag yuav tsis dub li qub lawm los, nws yuav tsis ua tus npau npau li qub lawm los, nws yeej tsis tau qhia nws lub npe rau Theej Mam thiab Theej Mam tus xib fwb lawv hlo li. Ces Theej Mam thiab tus ntxhais hluas nkauj no nkawd nyob ua ke yam uas tsis paub npe, koj tsis paub kuv, kuv tsis paub koj. Tej zaum nws kuj yuav paub txog Theej Mam lawm, vim hais tias hnov Maum Nyaj Lwj nkawd hu tas li. Tiam sis Maum Nyaj Lwj thaum twg hu tus ntxhais no ces yeej tsuas hu hais tias me ntxhais, ho Theej Mam hu nws thaum twg lawv tsuas hu tus muam no xwb, tsis xav paub hais tias nws lub npe no, nws lub npe hu li cas li thiab. Ces vim yog Theej Mam nws raug mob lawm, Maum Nyaj Lwj siv khawv koob teev ntshav thiab kho tau sab nraum no, tiam sis sab hauv nws tseem zoo nqaws tsis tau tag. Ces Maum Nyaj Lwj lawv los txog rau ib lub qub zog. Lub qub zog no txawm hais tias tej pej xeem tej neeg nyob rau hauv no lawv yuav tsis nyob tag lawm los lawv kuj tseem rov qab tuaj tu tsiaj tu txhu thiab ua vaj ua tsev rau khov kho ua ib lub tshav tsiaj nyob rau ntawm no. Ces Maum Nyaj Lwj thiaj li hais rau lawv sawv daws hais tias cia rau lawv los so nyob rau ntawm qhov chaw no kom so kom Theej Mam tus mob nws tej qhov txhab ntawd nqaws zog tuaj tso, es lawv mam li mus txuas ntxiv, thiaj li tsis yuav ua mob rau hauv Theej Mam nrog cev nyob rau yav los. Theej Mam kuj hais rau Theej Mam tus xib fwb hais tias, Xib fwb, kuv tsis ua li cas, kuv twb tsis hnov mob qhov twg li. Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, Kuv tsuas txuas tau koj cov nqaij tawv nyob rau sab nraum no xwb, tiam sis sab hauv nws yog ib qho uas nqaij ntub dej nqaij muaj ntshav, yuav qhuav nqaws tsis tau sai zoo yim no. Yog li no, yuav li kuv hais, kuv ntsuas koj tus mob lawm, so li ib hnub no xwb tej zaum kuj yuav mus tau tom ntej yam tsis ntsib teeb meem dab tsi thiab. Ces thaum no Theej Mam lawv thiaj li so nyob rau puag pem Hmoob ib lub tsev nyuaj qub qub ntawd. Tiam sis nyob li ntawm qhov tseeb uas Maum Nyaj Lwj coj Theej Mam los so nyob rau ntawm qhov no, ib qho kuj yog Theej Mam tus mob, tiam sis ib qho ces Maum Nyaj Lwj nws yeej paub zoo hais tias ntawm no yog ib lub qub zog Uas thaum ub Maum Nyaj Lwj tau coj nws cov txuj ib qho coj los zais rau ntawm no lawm. Ces Maum Nyaj Lwj thiaj li hais rau Tswb hais tias, Tswb, koj nrog kuv wb mus nrhiav me ntsis zaub noj seb. Me ntxhais, koj nrog Theev Mas nyob ntawm no. Hnub no txhob cia kom Theev Mas tau ua hauj lwm hnyav na, tej zaum wb yuav pais li ntev tsawv mam rov qab los. Tus ntxhais ntawd lub ncauj tsis hais los hauv nws lub siab yeej zoo siab twj ywm hais tias hnub no nws thiab Theev Mas nkawd yuav tau nyob ua ke ob leeg, ho nyob li ntawd Theev Mas los kuj xav tib yam nkaus. Ces Theev Mas txawm teb ntua rau Maum Nyaj Lwj ua ntej tas tus ntxhais hluas nkauj ntawd hais tias, Tsis ua cas xib fwb, kuv mam li tiv thaiv thiab saib xyuas nws kom zoo. Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, Tsis yog, koj yog tus mob ho nws yog tus tsis ua li cas, hauj lwm hnyav koj tsis txhob ua na. Yog koj tsis mloog tej xib fwb hais no, yuav ua rau koj muaj mob yav laus. Ces Maum Nyaj Lwj thiab Tswb nkawd ob leeg thiaj li reb ntxiag mus rau puag tim ib lub roob tsua lawm lauj. Thaum Maum Nyaj Lwj nkawd mus lawm, Theev Mas thiaj li hais rau tus ntxhais hluas nkauj ntawd hais tias, Txog thaum kawg wb ob leeg kuj tau nyob ua ke, koj thiab kuv ob leeg yam ntsiag to xwb los sav. Tus ntxhais hluas nkauj ntawd thiaj li teb ntua hais tias, Es koj yuav ua li cas? Koj yuav ua phem rau kuv los? Theev Mas thiaj li hais tias, Ntuj, leej twg nim xav li ko, cas xav phem tag li xwb. Thaum xib fwb tsis nyob lawm kuv yuav txib yuav cem li cas los thiaj li zoo txib tag nrho xwb. Nkawd nyob nyob nyias feeb nyias lub daj ib pliag, Theev Mas txawm hais rau nws hais tias, Kuv ntsia koj mas tej zaum ntshe koj yeej tsis tshua nyiam koj tus txiv ntawd heev. Koj lam mus yuav nws xwb puas yog? Koj thiaj li khiav los yam tsis quav ntsej nws hlo li. Thaum hais raug tus ntxhais hluas nkauj ntawd lub siab lawm, ces nws kuj teb ntua hais tias, Tsis yog li ntawd ko. Koj xav yuam kev lawm, yeej tsis yog li ntawd ko ib qho hlo li. Qhov tseeb tiag nws thiab kuv wb yeej sib hlub sib tham los ntev, sib sib nyiam mam li sib yuav. Tiam sis qhov tseeb tseeb tiag uas tus ntxhais hluas nkauj tsis kam qhia ces yog nws niam nws txiv thiab nws tus txiv ntawd niam thiab txiv ho yog phooj ywg uas lag luam ua ke, ob tug tub lag luam muaj nyiaj tib yam nkaus. Tsis xav cia kom koj tub mus tau lwm tus ntxhais, tsis xav cia kom kuv ntxhais mus tau lwm leej lwm tus li tub. Tsam ces tsis tau sib rub sib pab txog txoj kev lag luam lawm, ces thiaj li coj ob tug me tub me nyuam tuaj sib yuav xwb, thiaj li ua rau nkawd ob leeg tsis tau muaj txoj kev sib swm sib hlub sib nyiam hlo li. Tsis hais tus tub los yog tus ntxhais, thiab tsis tas li ntawd xwb, nkawd ob leeg los puav leej coj loj tib yam nkaus, ces thiaj li ua rau nyias tsis nyoo nyias. Theev Mas thiaj li hais tias, Tej zaum ntshe koj niam thiab koj txiv nej yuav yog cov neeg muaj nyiaj, ho koj tus txiv los ntshe yuav tib cov neeg muaj nyiaj tib yam nkaus xwb. Tiam sis neeg muaj nyiaj thiab neeg muaj nyiaj tib yam nkaus lawm, kuv xav hais tias ntshe yuav coj tsis sib haum li, vim nyias tsa nyias cai loj xwb. Thaum Theev Mas hais rov qab raug dua ib lwm ntxiv, ces nws kuj haj yam teb ceev thiab haj yam nyom hais tias tsis yog tag nrho li. Theev Mas lam tau lam hais xwb, tej ntawd yeej tsis muaj tseeb hlo li. Ces nws thiaj li teb rov qab rau Theev Mas hais tias, Ntshe koj lub neej ntsuag no yav tas los uas koj hais ntawd yeej tsis kaj siab hlo li. Koj thiaj li hais li ko rau kuv puas yog? Thaum no ces Theev Mas ho teb ntua hais tias, Yog los mas, kuv lub neej yav tas los kuv yog ib tug nyuam ntsuag xwb, tiam sis kuv kaj siab heev os. Tej thaum kuv mus nyob pem teb ib leeg, koj puas paub hais tias kuv ua tej yam uas yeej tsis muaj neeg muaj tsab peev xwm ua hlo li. Tab sis nws kuj yog ib lub neej uas txom nyem thiab txaus ntshai kawg nkaus. Thaum Theev Mas nws qhib siab plhuav qhia qhov tseeb rau tus ntxhais hluas nkauj no, ces kuj ua rau nws maj mam qhib siab. Nws kuj xav zoj hais tias cas Theev Mas ho paub nws lub neej npaum nkaus li. Theev Mas twb nrog nws nyob ntawm ib sab pom nws tas li, ua ciav Theev Mas ho yuav qhia qhov tseeb thiab. Tej yam phem phem ntawm Theev Mas tus kheej uas tsis tsim nyog qhia los Theev Mas ho muab qhia rau nws tag, thiaj li ua rau tus ntxhais hluas nkauj no nws maj mam qhib lub siab nrog Theev Mas tham qhov tseeb. Theev Mas tau hais tias muaj ib zaug nws tshaib tshaib plab, nws los txog tom kev nws mus nyiag lawv li dib noj, lawv ntes tau thiaj li tau muab nws caum dhia ti nkaus puag nram kwj ha. Lawv caum qab tuaj los Theev Mas tseem txiav hmab cuab hlua thaiv lawv kev ua rau ntawm ntog nrov pij poog thiab. Thaum Theev Mas tham txog tej no ces ua rau nkawd ob leeg muaj lub suab luag thiab hnov lom zem xov npo. Tus ntxhais hluas nkauj no hnov tau hais tias Theev Mas lub neej qhov tseeb tiag nws ywj siab tshaj li, nws hlub lawm ntau thiab. Txawm Theev Mas yog ib tug nyuam ntsuag xwb los mus qhov twg los tau tag. Thiab tsis tas li ntawd, Theev Mas muaj txoj kev ywj siab, nws nyob ib leeg xav ua txoj twg los tau ua. Thaum nyob ntawm luag hauv ntej luag yuav ntxub yuav cem los Theev Mas twb tsis nco qab tu siab. Thaum dhau ntawd tod lawm Theev Mas nws mam txawj nrhiav nws txoj kev kaj siab rau nws tus kheej thiab. Thaum no Theev Mas piav piav nws lub neej tag rau tus ntxhais hluas nkauj no, Ces tus ntxhais hluas nkauj no nws thiaj li mam qhia qhov tseeb rau Thaiv Mam hais tias, qhov tseeb tiag lawm ces kuv tus txiv wb twb tsis tau sib pom los dua los li. Ntawd yog thawj thawj zaug xwb, nws nyuam qhuav tuaj txog ces peb nqis tsev, nws tuaj nqis tsev hais kuv. Kuv niam hais tias kom kuv sim nrog nws hais lus, wb hais tsis muaj pes tsawg lo xwb, zoo li koj hais tiag, wb nyias coj nyias cai loj, ces tham lus tsis sib haum hlo li. Tiam sis vim niam txiv txoj kev ntshaw muab wb yuam los sib qawm, txog thaum kawg wb thiaj li tau sib yuav. Kuv lub neej ua ntej ntawd lawm twb tsis kaj siab li koj lub hlo li. Kuv los yog ib tug ntxhais nom ntxhais tswv, nyob muaj meej mom, muaj nyiaj muaj txiaj, ntshaw yam twg los tau, xav hnav daim tshiab los tau hnav, xav noj daim qab los tau noj. Hais txog kev lag kev luam ces kuv paub tag nrho li. Tiam sis kev coj phooj coj ywg nrog lwm tus tham kom kaj lub siab, kuv muaj tsawg tshaj plaws. Thaiv Mam thiaj li hais tias, ua cas koj lub neej yuav txaus hlub tshaj kuv lub lawm thiab, ib tug nyuam yaus me li koj. Ua ciav txawm sim rau txais tej txoj hauj lwm uas hnyav luaj li. Thaum no nkawd ob leeg mam li pib sib qhib siab. Tus ntxhais hluas nkauj no los nws mam li qhia tej yam uas nws tau ua yav tag dhau los uas yuam kev thiab yog tej qhov tsis zoo xwb rau Thaiv Mam tau paub. Thaiv Mam nkawd ob leeg muab tej ntawd coj los sib piav sib tham qhia, ces ob leeg ib tsaug luag ua ke. Thaum no nyob nyob Thaiv Mam thiaj li nug rau nws hais tias, ua yog li ntawd koj puas kam qhia rau kuv hais tias koj lub npe hu li cas no na? Nws thiaj li xav xav ntsia ntsia rau saum ntuj, ces nws txawm tig los luag ntxhi rau Theev Mam thiab hais rau Theev Mam hais tias, tsis qhia, wb sib ntsib tsis muaj pes tsawg hnub. Kuv nrog nej los no los twb tsis yog hais tias yuav nrog nej mus, tsuas yog rov qab los mus nrhiav kuv niam thiab kuv txiv nkawd xwb. Kuv ntseeg hais tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd yuav tsum khiav los mus rau txoj kev no lawm. Yog hnub twg kuv mus nrhiav tau kuv niam thiab kuv txiv nkawd, ces txhais tau hais tias peb twb yuav sib ncaim mus. Txhua yam tsis zoo ntawm kuv twb muab tham qhia koj tag. Cia rau koj txhob paub kuv npe, es mus txog tom ntej koj thiaj li yuav tsis zoo coj mus tham qhia rau leej twg. Theev Mam thiaj li hais tias, es txhua yam tsis zoo ntawm kuv twb muab tham qhia koj tas lawm ne. Tus ntxhais hluas nkauj thiaj li hais tias, tiam sis koj yog txiv neej, txawm yog kuv coj mus tham qhia lwm tus los luag yeej tsis ntseeg, thiab koj yeej tsis poob ntsej muag li. Thiab cia koj txhob paub kuv npe, es koj yuav cem kuv li cas los kuv thiaj li yuav tsis hnov mob. Theev Mam thiaj li hais tias, koj hais tiag li, yog kuv tsis paub koj lub npe ces kuv cem koj li cas los yeej tsis mob koj li los? Tus ntxhais hluas nkauj thiaj li tig hlo los ntsia ntsia rau Theev Mam, ces nws thiaj li hais tias, tsis mob li hos, yog koj tsis paub kuv lub npe lawm, ces koj cem los yeej tsis mob kuv hlo li. Thaum no ces Theev Mam thiaj li ib nyuag luag thiab thiaj li hais rau nws hais tias, niag mus dev, niag maum pliab ntswg, tsov tom plab ntsuab, maum nkais pog qis taub, tsis mob koj li puas yog? Theev Mam hais li no thiab, nws nqis plhuav ntawm tus theem ntaiv, xuas kiag rab maum twm mus phua xyoob nrov nrib nrawj nrib nrawj lawm. Thaum no mas ua rau tus ntxhais hluas nkauj no qhov ncauj rua u, xav tsis txog hais tias Theev Mam yuav cem mob tag npaum no. Nkawd txawm yos yos rov qab vaj tsib taug seb puas muaj taws. Thaum no ua ciav txawm yos mus pom ib txoj hmab txiv kub nyug. Tshuav kiag lub txiv kub nyug lawm xwb, lub caij no txiv kub nyug dua tag lawm. Thaum no Theev Mam thiaj li hais tias, yog koj kam qhia koj lub npe rau kuv, kuv mam li de lub txiv kub nyug ntawd pub rau koj noj. Ho yog tsis li ntawd ces kuv yuav tsis faib ib qho rau koj hlo li. Tus ntxhais hluas nkauj thiaj li hais tias, lub txiv kub nyug ntawm koj xwb tsis los peev hlo li os. Ces Theev Mam thiaj li muab de tsuag tsuag coj los noj nkis nkoos, ua rau nws mas ntsia rau Theev Mam tib tug qhov muag hlaws hlo, ho ib sij nqos qaub ncaug nrov qoom ib lwm xwb. Nkawd txawm yos yos taws, hla dhau ib tug kwj ha rau sab tid, ces ua ciav tsis muaj taws hlo li, rov qab los rau sab tim no, los ua ciav sab pem yog lub pas hav nkos lawm xwb. Thaum no tus ntxhais hluas nkauj ntawd thiaj li hais tias, Theev Mam, yog koj kam es kuv hla dhau lub pas hav nkos no rau sab tid, kuv mam li qhia kuv lub npe rau koj. Theev Mam thiaj li ib nyuag luag thiab hais tias, yog li ntawd ces koj tsis tham qhia koj lub npe rau kuv mus kom tag ib sim li. Theev Mam tib plhaw nrov plhuv rau hauv lub pas hav nkos txij nkaus hauv caug. Theev Mam hla tsuag tsuag dhau plaws cov pas hav nkos ntawd rau sab tid. Thaum no tus ntxhais hluas nkauj ntawd nws saib zoj tsis tau lauj, nws yuav tau maj mam daws nws daim ntaub pav plab hlaub ntawd tag ces nws mam li hla dej, hla pas hav nkos ntawd rov qab los rau sab tim no xwb, ua rau nws mas qe neeg tas li. Thaum no nws thiaj li npau npau chim chim tag zog ces nws txawm hais rau Theev Mam hais tias, koj tsis pab ev kuv, tsam no kuv loj av tas lawm, koj kav tsij nrog kuv ua luag mus rau puag nram dej loj, mus yau tes yau taw thiab muab kuv daim pog thoom no ntxhua na, tam sim no nws loj av tas li lawm. Theev Mam ntsia rau tus ntxhais hluas nkauj ntawd daim poj tiab uas sua sawv hauv av tib daim loj av tas li, ces Theev Mam luag luag rau nws, Thaum no nws thiaj li hais tias, Koj tseem luag kuv thiab, kav tsij nrog kuv ua luag mus lawm puag nram hav dej es mus muab ntxhua. Dheev Mas thiaj li hais tias, Ntuj, ib sim neej koj tsis tau ntxhua khaub ncaws li los koj tseem kom kuv ntxhua thiab. Nws thiaj li hais tias, Tsis yog, koj ua kuv luag mus xwb kuv mam li ntxhua xwb los mas. Ces Dheev Mas thiab tus ntxhais hluas nkauj ntawd nkawd ob leeg thiaj li mus rau puag nram lub tsag dej, dej ntws nrov vig vag. Ua ciav thaum nkawd mus txog nrad, daim lag zeb ntxhab nplhav rau puag nrad, ces dej ntws si laub si lug tuaj ntxhuab taws nplua nplua tag zog. Thaum no tus ntxhais hluas nkauj thiaj li hais rau Dheev Mas hais tias, Dheev Mas, kuv tsis tau luag mus rau nrad, tsam ces ib pliag kuv nplees taws poob dej. Thov koj thiab koj pab nqa kuv ob daim ntaub qhwv plab hlaub no coj mus ntxhua yog cov av no. Dheev Mas thiaj li hais tias, Koj kom kuv ntxhua koj daim ntaub qhwv plab hlaub no na. Thaum no nws ntsia ntsia rau Dheev Mas, nws thiaj li hais tias, Kom koj ntxhua mog. Dheev Mas ua tsis tau li cas ces nws thiaj li lam txais daim ntaub qhwv plab hlaub ntawd coj mus txog ntua rau puag nram daim lag zeb uas nplua nplua rau nram uas twb nkaus rau nram dej loj. Ces Dheev Mas txawm coj mus yaug tsuag tsuag. Thaum no tus ntxhais hluas nkauj tsis tias nyob twj ywm, nws txawm maj mam tav rau pem toj no, ncav tes mus rau tom qhov dej tsawv tsag. Ces daim niag lag zeb ntxhab ntxhab thiab tuaj ntxhuab taws nplua nplua tag zog lauj. Nws thiaj li nplees kiag ko taw ntawd ua nws pob tw nrov nthoom rau hauv lag zeb, qw kiag ib suab ua zom zawg pem lwg pem los mus lauj. Thaum no ncaj ncaj rau nram Dheev Mas ntag. Tos Dheev Mas hnov, nws tig hlo los mus saib ua ciav tus ntxhais hluas nkauj twb ua zom zawg pem los nrov toog rau ntawm Dheev Mas ko taw ua rau Dheev Mas ntog nrov koog khwb nkaus rau tus ntxhais hluas nkauj. Thaum no Dheev Mas thiaj li qawm lias tau tus ntxhais hluas nkauj ntawd, tiam sis nws caij hlo sab saud lawm thiab. Dheev Mas xuas zog tau ib kis zeb, nws khawm nkaus tau kis zeb ntawd, nkawd nplees zog rau tom qhov dej ntws ceev lawm. Ua ciav thaum no lauj, nkawd ob leeg ntub dej tag nrho. Dej ntws ceev thiab ua rau nws lub tsho, tus ntxhais hluas nkauj ntawd lub tsho twb yuav plas ntawm xub pwg tiag tiag. Thaum no ces nws txawm txaj muag rau Dheev Mas, yog nws tso tes ntshe nws lub tsho yuav plas thiab, ces nws thiaj li tsa hlo nws sab tes los mus khawm nkaus rau Dheev Mas thiab rub hlo Dheev Mas coj los khawm ruaj ruaj rau xub ntiag kom Dheev Mas txhob pom ntawm nws xub ntiag xwb. Ua ciav tam sim ntawd Dheev Mas thiaj li plas tes kiag rau ntawm daim lag zeb nplua nplua ntawd, nkawd ob leeg nrov plog rau hauv hav dej lauj. Dej ntws ceev thiab ceev. Thaum no ces tus ntxhais hluas nkauj txham dej thiab nqos dej vim rau qhov hais tias nws tsis txawj luv dej hlo li. Dheev Mas thiaj li khawm nkaus rau ntawm nws xub ntiag, Dheev Mas saib zoj rau nram qhov dej ntws mus nrad tab tom mus ncaj rau lub pob zeb ntag. Dheev Mas thiaj li tib ntaug taw ua rau nws tig hlo nraub qaum los mus thaiv. Dheev Mas los mus tsoo nrov nthooj rau ntawm lub pob zeb ntawd, teb raug kiag rau ntawm Dheev Mas xub qwb, ces ua rau Dheev Mas sab tes thiaj li plas plhuav tus ntxhais hluas nkauj vim rau qhov hais tias thaum raug kiag nrov nthooj rau ntawm nws xub qwb, ces ua rau nws txham dej thiab nws lub zog ntaug nphaws. Thaum no lauj, Dheev Mas ces looj hlias looj hlias tsis dheev los nqos dej nrov nqis nqoos xwb. Dheev Mas thiaj li faj kiag tau nws tus kheej ces nws thiaj li ntaug taw ceev ceev, ntaug taw ceev ceev ntab plaws rau saum nplaim dej no. Thaum no Dheev Mas hnov nws taub hau diav daws, tiam sis tam sim ntawd tus ntxhais hluas nkauj ntawd ploj rau twg lawm, nws yuav tsum tau maj nrhiav kom tau ua ntej tso. Dheev Mas mam li saib kiag rau puag nram qab dej ua ciav pom tus ntxhais hluas nkauj sab tes nplawm nplawm saum nplaim dej xwb. Dheev Mas thiaj li ua luam dej ceev ceev raws dej nqis hav ntawd, caum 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 mus txog nrad los ua ciav ploj tus ntxhais hluas nkauj lawm. Thaum no lauj, Dheev Mas mam li saib kiag rau puag nram qab dej ua ciav pom roob xiav lus puag tim ub lawm xwb, ho dej tu nrho nrad lawm lauj. Dheev Mas xav zoj tsis tau lauj, ntawd yog dej poob tsag lawm ntag. Nws xam ncig pes lees rau txhua txhia qhov chaw los ua ciav tsis pom tus ntxhais hluas nkauj li. Thaum no Dheev Mas mam li saib ua ciav nws mam li pom tus ntxhais hluas nkauj los mus khuam rau tom ib kis zeb, nyob ze kiag rau ntawm qhov dej poob tsag li ob dag lawm xwb ntag. Thaum no Dheev Mas thiaj li ua luam dej ceev nrooj los mus vuag kom tau, tiam sis ua ntej ntawd nws yuav tsum xuas kom tau ib tug ceg hmab los ceg ntoo qhov twg tuav ua ntej tso. Cia thaum Dheev Mas los zuag zog tau nws, ces nws zuag zog tau ib lub ntsis xyoob thiab, tiam sis lub ntsis xyoob ntawd nws twb yeej xub dam ua ntej lawm, ces lub hauv paus tshuav ib qho me tuav lawm xwb. Ua ciav thaum Dheev Mas ib leeg xwb nws kuj rub tau lub ntsis xyoob kom txhob plam thiab, tiam sis thaum Dheev Mas los zuag kiag tau tus ntxhais hluas nkauj ntawd ces lub ntsis xyoob ntawd lub hauv paus xyoob tu nrho lauj. Ua rau Dheev Mas tso plhuav thiab zuag qhov twg los zuag tsis tau, ces nkawd ob leeg cia li nrov vwj plog rau puag hauv hav dej no. puag hauv qab pas dej ntsuab. Thaum no lauj, ua rau Theev mas cia li plam tes kiag ntawm tus ntxhais hluas nkauj no, nkawd ob leeg plam tag nrho. Ces Theev mas nws cia li looj los li lawm. Ces nyob rau tib lub sij hawm no, Maum Nyaj Lwm thiab Tswb nkawd mus txog rau puag tim ib lub qab tsuas lauj. Ces thaum no Maum Nyaj Lwm thiaj li hais rau Tswb hais tias, Tswb, mus txog pem, txawm muaj dab tsi tshwm sim los koj nyob twj ywm ntawm kuv nrab qaum xwb na, txhob ncaim mus deb qhov twg los li. Yog koj ncaim mus deb mas kuv yuav pab tsis tau koj na. Tswb thiaj li hais tias, Ua li ntawd xwb fwb. Ces thaum nkawd mus txog rau tim lub qab tsuas tid ua ciav lub qab tsuas tsaus nyos rau puag pem lawm. Lub qab tsuas tsis loj tsis siab luaj twg thiab. Tswb thiaj li noog rau Maum Nyaj Lwm hais tias, Xib fwb, wb tuaj dab tsi ntawm no? Maum Nyaj Lwm thiaj li hais rau Tswb hais tias, Tam sim no wb tuaj txog qhov chaw uas kuv muab tej kuv qhov pua pheej zais rau ntawm no lawm ntag. Thaum twg kuv hais tias kom koj nyob twj ywm nrog kuv nrab qaum mas koj nyob twj ywm na. Tiam sis thaum twg kuv hais rau koj hais tias txav kom deb thiab nrhiav chaw nkaum mas koj yeej mus nrhiav chaw nkaum kom zoo ntag na. Tswb thiaj li hais tias, Ua li ntawd xib fwb. Thaum no Theev mas nkawd, Tswb nkawd mus txog ntua rau tim qhov tsua. Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, Ceev faj nyob twj ywm nrog kuv nrab qaum. Tam sim ntawd ces Tswb saib zoj rau pem lub qhov tsua ua ciav dub nciab pem los mus yog tib tug nab raj kub sai luaj nkaus li caj npab ntug ntag. Maum Nyaj Lwm thau hlo nws rab ntaj hauv hnab los mus tib laig, ua ciav tus nab ntawd nres zog thiab tsa hlo nws taub hau nkaum zog rov qab. Maum Nyaj Lwm tib ntag dhau plaws tsis raug thiab, tus nab tib txaug tuaj mus, Maum Nyaj Lwm tig hlo qaij hlo rau ib sab, tuav nkaus tau rau ntawm tus nab xwb qwb. Tam sim ntawd tus nab tig hlo nws tus ko tw los kauv yeem ncig tag nrho rau ntawm Maum Nyaj Lwm caj npab. Tau tib pob thooj dub nciab kauv yeem rau ntawm Maum Nyaj Lwm caj npab lawm ntag. Maum Nyaj Lwm thiaj li tib ntag rau nws caj dab tu nrho, ua ciav nws plam plhuav nrov poog rau hauv ko taw. Tam sim ntawd nws lub caj dab uas tu nrho ntawd txawm hlav kiag ua kiag ob lub taub hau tuaj lawm ntag. Puas tab no mas ib lub xwb, tiam sis muab txiav kiag tu nrho los ces ua kiag ob lub tuaj lawm ntag. Maum Nyaj Lwm thiaj li tib ntag ua nws ib lub taub hau ntawd tu nrho dua thiab, ua ciav lub ntawd hlav kiag ua ob lub tuaj ntxiv peb lub taub hau kiag lawm ntag lauj npaj no. Thaum no Tswb thiaj li hais tias, Xib fwb, tsis tau lawm lauj, wb cia li khiav xwb. Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, Txhob khiav. Tam sim ntawd tus nab thiaj li tib txuag nws cov kua taug tuaj mus, tiam sis Maum Nyaj Lwm yeej paub zoo lawm, nws lauj zog tau ib daim ntaub dub coj los thaiv kiag rau ntawm qhov tso ti nkaus rau pem sab xib teg pem, ua kiag daim ntaub dub thaiv kiag rau Maum Nyaj Lwm, rov txuag ua nws cov kua taug ces si lawm xwb ntag. Maum Nyaj Lwm thiaj li tib laj nws rab ntaj hauv no tuaj mus tib teb ua nws peb lub taub hau ntawd tu tag nrho ua kiag tib thooj nrov poog rau hauv av. Tus nab tab tom hlav zom zaws yuav ua cov taub hau ntau ntau tuaj mus. Maum Nyaj Lwm thiaj li ntsiab ntho ntawm tus nab caj dab tib lwg pem taub hau no tuaj mus ti nkaus rau puag nram, yuav luag txog nram ko tw nrad. Thaum no Tswb saib kiag rau tus nab uas Maum Nyaj Lwm muab lwg ntawd, ces cig kiag liab ploog ntawm qhov uas pem caj dab no, cig kiag ib thooj liab ploog ntawd ti nkaus rau nrad ko tw. Thaum ti nkaus rau nrad ces Maum Nyaj Lwm thiaj li tib ntag ua nws tus ko tw tu nrho ntev nkaus li ib txhais npab ntawd rau nrad ntag. Thaum no ces tus nab tuag kiag lawm lauj, tiam sis tshuav tus ko tw, tshuav tus ko tw nti nrov pij pauj pij poog pij poog rau hauv av. Maum Nyaj Lwm thiaj li muab kiag daim ntaub dub puas tab uas nws muab coj los thaiv cov kua taug ntawd coj los qhwv nkaus rau tus ko tw ntawd thiab muab kauv yeem ces Maum Nyaj Lwm txawm txheev kiag txoj khawv koob. Tam sim ntawd txheev rau txoj khawv koob ntawd txog qhov hais tias tus ko tw ntawd nyob tib pob tu yees lawm ntag. Thaum no Maum Nyaj Lwm thiaj li tib lwg yawm kiag daim ntaub nrov plawg tam sim, ua ciav Dheev Mas saib rau tus ko tw nab ntawd yog tib rab ntaj neeb ntse ntsuav lauj. Ntawd ces txawm yog Maum Nyaj Lwm rab ntaj neeb ntag uas thaum Maum Nyaj Lwm muab coj los zais rau ntawm lub qhov tsua no. Nws thiaj li tau muab rab ntaj neeb no txheev ua ib tug nab. Tus nab no nyob los tau ntau xyoo ua rau tus nab no loj tshaj li qhov qub lawm ntau npaug. Thiab tsis yog hais tias nws tus tswv tuaj mas nws yeej tsis tawm los li, tus nab no yeej tsuas nkaus nyob rau qhov tsua, txawm yog hais tias muaj neeg tuaj tsawg leej tsawg pab los xij. Thaum no lauj, Maum Nyaj Lwm thiaj li hais rau Tswb hais tias tau lawm lauj. Thaum no twb tsis hais Maum Nyaj Lwm xwb, Tswb mas twb tsis kav txog siav qhi thiab ntag, rau qhov hais tias ceeb tag li. Tswb saib rau tus nab ua ciav tseem yog tus nab raj kub sai li qub, tiam sis tus ko tw ntawd ces Maum Nyaj Lwm muab hloov hlo los tau ua nws rab ntaj neeb lawm ntag. Tswb thiaj li nug rau Maum Nyaj Lwm hais tias, xib fwb, tseem tshuav dab tsi ntxiv thiab? Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, tseem tshuav ntau yam, tshuav lub txiab neeb, ob tug kuam, tiam sis ob tug kuam ces kuv muab zais rau puag nram ncauj ke lawm, ho lub txiab neeb thiab lub tswb neeb kuv ho muab zais ze rau puag pem ciam teb lawm, mas peb tseem yuav rov qab mus nqa ntev nawb. Yog li no wb kav tsij maj nroos rov qab mus kom txog rau puag tim tsev nyuj ua ntej thaum yuav tsaus ntuj. Ces Maum Nyaj Lwm thiab Tswb nkawd thiaj li maj nroos rov qab los. Ces ho tig rov qab los rau ntawm Theej Mam thiab tus ntxhais hluas nkauj ntawd. Ua ciav thaum no Theej Mam nws tsim los, nws xuas no, hnov mob mob ntxais ntxais ntawm nws pob kub, nws mam saib no ua ciav nws pob kub to tag. Nws mam saib ua ciav dej ntws si laub si lug xwb. Ua ciav lub pas dej poob tsag ntawd yog lub pas dej uas loj kawg nkaus, tiam sis nyob rau nram qab pas dej no ces dej ho ntws ntiav ntiav tag zog, txij li qaum hauv caug thiab txij li qaum taw tej ntawd xwb, ces tej qhov tob ces tsuas txij li qaum hauv caug xwb. Ces ho tom thawj hais tias Theej Mam nws los daig rau ntawm ib qho dej ntiav ntiav txij li qaum taw, ho tus ntxhais hluas nkauj ces ho daig rau ntug dej sab tid uas txij li qaum taw tib yam nkaus xwb thiab, ho qhov tob ces tsuas txij li hauv caug xwb. Thaum no Theej Mam mam li sawv tsees saib rau puag tim tus ntxhais hluas nkauj lauj. Nws pom dheev tus ntxhais hluas nkauj ces Theej Mam thiaj li kwm dej nrov plig ploj rau sab tim no mus txog ntua rau sab tid, muab tus ntxhais hluas nkauj ntxeev hlo coj los saib, xuas zog ua ciav tus ntxhais hluas nkauj tseem sov ntag, tiam sis zoo yam li nws tsis ua pa li lawm, thiab zoo yam li nws nqos dej ntau kawg nkaus li lawm lauj. Ces Theej Mam nws thiaj li nco dheev txog thaum ub uas nws tseem nrog tus thawj coj uas yog Nyab Laj ntawd nyob, nws tau pab tau ib tug nyuam yaus poob deg, lawv hais tias kom nqus cov dej tawm thiab niam ntawd hauj siab kom nws ua tau pa no. Ces Theej Mam thiaj li khoov ntshis los mus ze zog rau ntawm tus ntxhais hluas nkauj, daim di ncauj ua xiav lus xwb. Theej Mam thiaj li nqus kiag ob pas thiab sawv tsees niam ntawd hauj siab tuaj mus. Thaum no kuj ua rau Theej Mam nws ib ke txhawj, tiam sis ib ke kuj tseem txaj muag rau tus ntxhais hluas nkauj ntawd thiab. Nws kev nqus kev niam ntawd hauj siab ntawd ua ciav tib pliag zog tus ntxhais hluas nkauj thiaj li txham nrov dhev ho dej ces txhua ntxo. Tus hluas nkauj thiaj li hnov dheev los, thaum no Theej Mam siab thiaj li loj zog. Ua ciav nws mam saib no, tus hluas nkauj mas tsa qhov muag los ntsia ces dej tsaws tsag nrov vij vaj txhua txhia qhov chaw, tiam sis thaum no ces lub hnub twb qaij nrus liab ploog puag tim qab ntug lawm. Nws thiaj li nug rau Theej Mam hais tias qhov no yog qhov twg, Theej Mam thiaj li hais tias tsis paub li lawm. Kuv tsim los ces kuv twb pw nyob ntug dej sab tid lawm xwb, ho koj pw nyob rau sab tim no. Zoo qhov hais tias wb tsis poob mus rau kis dej loj ntawd, yog txhob li ntawd mas ntshe wb raug dej tshoob mus rau puag nram ub lawm. Thaum no tus ntxhais hluas nkauj thiaj li hais tias ua, yog li no wb yuav rov qab tau li cas? Nws hais tib tug tsheej hna li ntawd ces Theej Mam thiaj li hais tias tam sim no no dhau lawm, kav tsij nrhiav taw ntej ub ntej tso. Theej Mam thiaj li coj tus ntxhais hluas nkauj ntawd los txog rau ntug dej sab tid. Theej Mam thiaj li hais tias tas li kuv nco lawm, sab dej sab no thiaj li yog rov qab mus rau puag pem tsev nyuj, rau taw kom tau taw ntej tso, ib pliag wb thiaj li tau yuav tau taw ze taug kev. Ces Theej Mam nws xav zoj txhua txhia qhov chaw pom ob nplaim xyoob qhuav qhuav, Theej Mam thiaj li lob tau ib co nplooj mos txhov uas qhuav nkig nkuav coj los mos mos tso rau ntawm ib tog tw xyoob. Ces Theej Mam thiaj li muab ob nplaim xyoob ntawd coj los sib txhuam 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 ib pliag, tsw hiav ntxiag. Thaum no pib ncho pa lawm, Theej Mam thiaj li khoov ntshis muab tshuab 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 rau ntawm cov nplooj mos txhov ntawd ces thiaj li cig nrov voog thiab ncho pa lug. Theej Mam thiaj li muab rauv tsuag tsuag, qhov cub thiaj li cig lam lug. Thaum no tus ntxhais hluas nkauj ntawd thiaj li mus de tau ib qho tshuaj coj los qhwv rau Theej Mam pob kub. Kuj ua rau Theej Mam hnov tau hais tias loog thiab hnov zoo zog tuaj lawm. Ces nkawd ob leeg thiaj li ntes tau ib nyuag pliag zog tsaus ntuj kiag lauj. Thaum no, thaum tsaus ntuj ntais no, ces Maum Nyaj Lwj nkawd los txog ntua rau puag pem lub tsev nyuj lawm thiab ntag. Tiam sis ua ciav los txog vaj tsev nqha nrig yeej tsis pom Theej Mam nkawd xyov nyob rau qhov twg li lawm. Theej Mam thiab tus ntxhais hluas nkauj nkawd saib lub tsag ntawd loj li loj tsis pom qab mus qhov twg, ces Theej Mas thiaj li hais tias kom tus ntxhais hluas nkauj ntawd tawm tsau rau Theej Mas mus dawj roob ris nram ntug dej los rau nkawd npog ncaig noj lawm xwb. Ces thaum no Maum Nyaj Lwj nws yeej ib txwm qhia rau Theej Mas thiab Tswb nkawd los tas li hais tias yog tsaus ntuj lawm kom txhob taug kev, tsaus ntuj lawm mas kom kav tsij nrhiav chaw so thiab nrhiav chaw pw xwb es tsis txhob taug kev. Ces Tswb thiaj li hais rau Maum Nyaj Lwj hais tias, xib fwb, tsam no tsis pom Theej Mas nkawd los qhov twg los, es wb yuav ua li cas, wb yuav mus nrhiav qhov twg? Maum Nyaj Lwj thiaj li hais rau Tswb hais tias, Tswb, koj mloog kuv hais nawb, koj yuav tsum nco qab ntsoov tej lus kuv qhia koj no, hais tias tsaus ntuj lawm mas tsis txhob taug kev nyob twj ywm. Theej Mas los tib yam nkaus, tej zaum tsam no ntshe nkawd mus poob zoo rau qhov twg lawm. Tiam sis tej zaum nyaj Theej Mas yuav nco tau tej lus kuv qhia, nws yuav tsis taug kev los, yuav tsis sawv kev los. Kaj ntug tag kis wb mam li mus nrhiav nkawd xwb, nkawd mam li nrhiav kev los xwb thiab. Tswb thiaj li hais tias, xib fwb, tsam nkawd lam ntsib teeb meem ne. Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, tsis txhob xav ntog, tsis txhob txhawj. Theej Mas yog ib tug neeg muaj tsab peev xwm thiab tsis tag li ntawd, Theej Mas los kuj muaj txuj thiab, tej zaum nws yuav tiv thaiv tau nws tus kheej lawm. Ua ciav Tswb nkawd noj hmo tsuag tsuag tag nrho, ci pob tsawb thiab ci plawv kav theem lus noj tsuag tsuag tag nrho xwb ces nkawd txawm nce chaw pw lawm ntag. Mas lub tsev no yog lub tsev lawj siab siab tag zog xwb. Ua ciav nkawd pw zog, tsaug zog looj hlos lawm, tsis paub hais tias lub sij hawm tsawg teev tsawg sij li lawm. Maum Nyaj Lwj hnov los ces hnov suab ploj looj ploj looj puag pem qub qab ke uas Maum Nyaj Lwj nkawd los mus ntawd ntag lauj. Xib fwb, tuaj tos wb os, wb raug mob sab sab kawg nkaus li, tuaj tos wb os. Hnov ploj looj ploj looj, hnov tsis tseeb hnov tsis meej. Maum Nyaj Lwj hnov dheev lug ces nws rua kiag qhov muag lawm ntag. Ua ciav tseem hnov kab tsaus ntuj quaj quaj nrov zig ziag zig ziag puag tom tej nram tej tuaj. Hnov hu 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 los mus ze zus ze zus ze zus. Maum Nyaj Lwj mloog ces yog Dheev Mam lub suab kiag ntag uas hais lus Hmoob tsis tshua meej tsawv thiab. Dheev Mam ces qw ib suab ib suab hais tias, Xib fwb, tuaj pab wb os, wb raug mob sab sab kawg nkaus li os xib fwb. Maum Nyaj Lwj mloog zoj, lub suab no yog Dheev Mam lub tiag. Puas yog hais tias ob nyuag ntawd mus ntsib teeb meem raug teeb meem li cas es tsam no mam li los lauj? Tiam sis yog Dheev Mam txawm li cas los ntshe nws yuav tsis mob nrhiav kev los. Thaum pom kev nkawd yuav los lawm na, cas tsaus ntuj tas no nkawd mam li xuas kev los es yog ua cas? Maum Nyaj Lwj lub siab xav tau li no los ib siab nws ho txhawj xeeb txog nws tus thwj tim heev. Maum Nyaj Lwj thiaj li sawv tsees tsuj nruab nrov qij qej mus txog kiag rau tom kaum tsev, thiaj li mus ntxi nruab xauj kiag rau puag pem ub. Ua ciav pom ceg liab pliv liab pliv los mus lawm tiag, tawm tib tug tsau ntag. Thaum no Maum Nyaj Lwj mam li saib kiag ua ciav nram qub qab luag dawb paug los mus, los ze zus ze zus. Ub, cas Dheev Mam tuav rawv tus ntxhais hluas nkauj ntawd cov plaub hau luag los mus lauj. Maum Nyaj Lwj saib zoj, cas Dheev Mam yuav ua phem ua luaj rau tus ntxhais hluas nkauj ntawd li. Tus ntxhais hluas nkauj ntawd ces twb ntshav liab vog lawm xwb ntag. Tiam sis Dheev Mam twb tsis yog rub nws tes kwv lossis yog ev nws los li, tseem muab luag plaub hau los mus xwb. Ces Maum Nyaj Lwj thiaj li xav zoj hais tias nov tsis yog Dheev Mam tus cwj pwm. Ua ciav tam sim ntawd Maum Nyaj Lwj hnov kiag Tswb lub suab quaj hwj hwv hwj hwv npaum nkaus li nws raug dab tsi caum los xyov yog nws npau suav phem. Maum Nyaj Lwj thiaj li txav zog tsuj nruab nrov qij qej. Tam sim ntawd ces Dheev Mam los txog ntua rau hauv qab lawj lawm ntag, tiam sis tus ntaiv Maum Nyaj Lwj muab lauj cia lawm. Dheev Mam thiaj li hais tias, Xib fwb, rub koj tus ntaiv nqis los, los nrog kuv pab tsaws tus ntxhais no tso saum tsev os xib fwb. Tam sim ntawd Tswb yuav hnov tiag tiag li lawm thiab. Ua ciav Maum Nyaj Lwj txav zog mus rau tom Tswb, ntshai tsam Tswb lam npau suav phem. Thaum no mas twb tsis txhawj ob tug hauv npaum li txhawj tus saum no thiab. Ua ciav Maum Nyaj Lwj mus tuav nkaus rau ntawm Tswb, Tswb hais tib suab yau tsawv hais tias, Tso, tso, pab xib fwb tso. Thaum no twb yog tus tsov los ces tus tsov nyooj lawm los ntag, ua rau Maum Nyaj Lwj, nws yog tus coj yog tus loj uas tus tsov ntawd txhob txwm mooj Maum Nyaj Lwj. Ces Maum Nyaj Lwj thiaj li hnov ua lub suab uas yog Dheev Mam hais lus los mus. Tiam sis tus nyuam yaus uas yog Tswb no ces tus tsov tsis nco qab mooj lawm. Ces thaum no nws hnov lub suab tsov nyooj lawm los mus ces nws txawm npau suav pom tsov lauj. Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, Tswb, ua twj ywm, kuv nyob ntawm no xwb. Thaum no Tswb thiaj li hnov dheev los ces Tswb xuas tsuag tsuag tau Maum Nyaj Lwj caj npab ces Tswb qawm lias rau Maum Nyaj Lwj. Maum Nyaj Lwj thiaj li tias, Txhob qw qw tam sim no, tsov nyob sab nraud lawm ntag. Thaum no mas Maum Nyaj Lwj twb yeej paub lawm na, hais tias ib tag hmo li no Tswb nkawd theej mas nkawd yeej tsis lam yuav xuas tau kev rov qab los zoo li no taug kev rhuav los li ntag. Yeej yuav tsum yog muaj qee tsam qee yam dab tsi txawv txav lawm xwb. Yog hais tias theej mas nkawd mus raug teeb meem mas ntshe tsam no twb los tsis tau lawm. Maum Nyaj Lwj thiaj li nyob kiag saum tsev lawj no hais tias, Theej mas, neb mus dab tsi cas tsam no neb mam los txog ntawm ko? Thaum no tus tsov thiaj li hais tias, Xib fwb, wb mus nrhiav noj no, tsam ces neb los tsis muaj dab tsi noj no. Wb mus txog pem hauv dej pem ces tsov muab paj nplej tos lawm. Mas theej mas paub hais tias tus ntxhais hluas nkauj ntawd, tus tsov ntawd yeej paub hais tias tus ntxhais hluas nkauj ntawd lub npe hu Paj Nplej no na. Cov tsov no lawv muaj lawv ib co txuj, tsuas yog pom tib tug xwb ces yeej paub hais tias cov tuaj ua ke ntawd muaj tsawg leej thiab npe hu li cas tag nrho li. Maum Nyaj Lwj xav zoj, Ab, tau npaum no hnub ua ke txog tas no, tus ntxhais hluas nkauj ntawd twb tsis tau qhia rau lawv li hais tias lub npe hu li cas hlo li. Es theej mas, nkawd nyob ib hnub no tus ntxhais hluas nkauj cia li qhia npe rau theej mas, tej zaum kuv yuav tshwm sim tau tau thiab, tiam sis txawm li cas los tus no yeej tsis yog theej mas li lawm ntag. Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, Theej mas, tsaus ntuj lawm thiab ces neb pw hauv qab lawj ko na. Niag ntaiv ces kuv muab zoj rua rau saum no lawm, daws los daws tsis tau lawm ces kaj ntug tag kis tso, pom kev kuv mam li daws rau neb na. Thaum no ces theej mas quaj qw lawm ntag hais tias, Xib fwb lauj, thov thiab lauj, tam sim no Paj Nplej yuav tuag tiag tiag li lawm, koj tsis nqis los pab ces ntshe Paj Nplej kawg tuag xwb lauj. Maum Nyaj Lwj thiaj li xav zoj hais tias, Theej mas nkawd los twb tsis pom lawm thiab. Yog hais tias tsis muab tus tsov no ntsaig kom tau ntshe ib pliag tus tsov no mus tsim teeb meem rau theej mas nkawd thiab lauj. Ho yog hais tias tsim teeb meem los ntshe twb yeej tsim teeb meem ntshe twb ua phem rau theej mas nkawd tag lawm. Ces xav hais tias tiv thaiv teeb meem thiab, tsis li ntawd los pauj kev ntsis siab kiag ua ntej xwb ntag. Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, Theej mas, yog li ces koj tsa koj tus tsov kom siab zog es kuv thiaj li pom kev nqis los seb. Thaum no Maum Nyaj Lwj qhib qhov rooj nrov qes lawm ntag. Ces theej mas luag ntxhi, theej mas thiaj li hais tias, Ua li ntawd xib fwb. Nws txawm tsa nws tus tsov siab zog. Maum Nyaj Lwj thiaj li thau hlo nws rab ntaj neeb, rab ntaj khawv koob ntaj hwj huaj ntawd. Ces Maum Nyaj Lwj thiaj li maj mam tawm ntawm qhov rooj los nyob saum no tib plhaw saum no tuaj mus teb ntag, ncaj ncaj rau ntawm tus tsov tuaj mus tib teb ua nws tus tsov ib phab qhov muag tawg tag nrho, phua rhe tuaj mus thaum uas tus tsov tab tom rua qhov ncauj hauv no tuaj mus cug Maum Nyaj Lwj. Tib teb ua nws phab qhov muag tawg tag nrho hov los mus rau ntawm ib phab taub hau yaws hlo, los mus rau hauv qab pob tsaig ces tus tsov lub qhov ncauj phua rhawv ua plaub fab. Tus tsov ces quaj nrov, mis mlos ho qhov ncauj ces tawg tag, tib cawv qia tuaj mus nrov kloog rau nram qab tsev lawj, taub hau ntsaws ntsuav rau nram lub tsev taws uas twb tsis muaj ib yam taws li lawm, ua rau Maum Nyaj Lwj vau nrov kloog rau tom ib sab. Thaum no tsaus ntuj tsaus teb nti lauj, Maum Nyaj Lwj thiaj li zuaj zog nws rab ntaj neeb rov qab tib plhaw khaws nkaus rau saum lub tsev lawj no, nce tsuj tsuag rov qab rau saum no. Ces Tswb thiaj li hais tias, Xib fwb, xib fwb, yog muaj dab tsi? Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, Kaj ntug tag kis muaj dab tsi wb mam li saib. Hmo no ces koj tsim zoj qhov rooj khov kho xwb ntag nawb. Nyob rau hmo no, Theej Mam tau coj Paj Nplej los sis tus ntxhais hluas nkauj ntawd mus nkaum, mus pw nyob rau pem lub qhov tsua. Paj Nplej nws hnov no no nws tus kheej tag zog, txawm yog nws pw ze lub ntug cub npaum li cas los xij, tiam sis nyob li ntawd Theej Mam nws yuav tsum tau los zaum nyob rau ntawm lub ncauj tsua tiv thaiv Paj Nplej thiab nkawd ob leeg nyob rau hauv no. Theej Mam siv tag nrho nws cov txuj uas nws tus xib fwb Maum Nyaj Lwj tau qhia rau nws thiab tej khawv koob ntawd coj los thov los tiv thaiv nkawd. Theej Mam os, zaum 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 ntawm ntug cub thiab tua rawv ib tug tog qw pos kaum ntsaj, vim hais tias tsis muaj ib qho cuab yeej dab tsi li lawm. Thaum no ua ciav Paj Nplej npau suav phem phem tag zog. Paj Nplej npau suav mas dab txeeg dab qus thiab toj roob hauv pes hav zoov mas nphau tag los mus caum Paj Nplej, los mus tsuam rau Paj Nplej thiab Theej Mam nkawd. Nyob rau hauv Paj Nplej tus dab ntub npau suav, Theej Mam zoo tas li ib tug nraug seev uas zoo nraug ntxiag thiab los siab ntsuam, zoo tas li ib tug rau seev ib tug cawm seej uas tiv thaiv paj nplej rau txhua txhia txoj ncauj kev uas tej toj roob hauv pes tej dab txeeg dab qus los muab nkawd caum ntawd. Ua ciav paj nplej tsim dheev los, paj nplej saib kiag tuaj mus rau nram lub qhov tsua, txhua txhia qhov chaw twb kaj nrig, lub qhov cub twb tuag tas, twb tsis ncho pa li lawm. Tiam sis nyob li ntawd paj nplej nws ntsia tuaj mus rau Theev Mam, ua ciav Theev Mam muab nws lub tsho coj los qhwv rau paj nplej, ho nws zaum tib tug liab qab, tsis hnav tsho hlo li, hnav tej lub taus ris xwb. Nws ob sab tes txheem rau ntawm tus ntoo pos kaus ntsaj uas nws dam nws khaws tau los ntawd. Theev Mam ib sab tes tuav rau tus ntoo ntawd, ho taub hau ces ntsaub ntsis zaum tib pob. Thaum no paj nplej thiaj li sawv tsees los, paj nplej thiaj li hais tias, Theev Mam, tus nus Theev Mam. Ua ciav tsis hnov Theev Mam teb hlo li. Paj nplej txawm los tuav nkaus rau ntawm Theev Mam xub pwg, ua ciav Theev Mam mas yuav txias zias xwb, paj nplej twb hnov nws tus kheej no kawg nkaus li lawm. Tiam sis thaum nws los tuav nkaus rau Theev Mam, Theev Mam tseem haj tseem txias tshaj nws lawm. Theev Mam cia li vau nrov kloog ntxeev tiaj kus ho yeej tsis hnov li. Dim ncauj ces xiav tag. Thaum no lauj, paj nplej saib zog. Thaum no ib txwm paj nplej tsuas tau tib qho hais tias nthe thiab hais lus nchav hais lus cem rau Theev Mam xwb. Ua ciav thaum Theev Mam zoo li no kiag lawm, ua rau paj nplej nws haj yam txhawj heev. Paj nplej khoov ntshis mus tuav nkaus rau Theev Mam thiab diaj Theev Mam npaum li cas los Theev Mam tsuas ua tib tug kaus hniav nrov nrib nrawj zoo yam li no no nws tag zog. Theev Mam khoov nkoos rau ib sab, tes taw ces caws nkoos xwb. Thaum no paj nplej thiaj li muab kiag lub tsho uas Theev Mam lub tsho ntawd coj los khwb tsuag tsuag rau Theev Mam thiab hais rau Theev Mam hais tias, Theev Mam, koj tsis txhob ua li cas na. Theev Mam, koj nyob twj ywm ntawm no, kuv mam li mus rau taws rau koj ntes. Thaum no ces paj nplej thiaj li mus muab cov taws hauv lub qhov cub coj los ntsaub tsuag tsuag ntsaub tsuag tsuag, tshuab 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 npaum li cas los tshuab tsis ciaj, twb tsis muaj ncaig li lawm lauj. Ces paj nplej os, nws quaj zuj zus, nws tig los ntsia ntsia rau Theev Mam. Paj nplej thiaj li xav txog tej uas nag hmo Theev Mam tau ua. Paj nplej saib kiag rau puag nram lub hauv paus xyoob, cov xyoob vau tav nqa, tib cov xyoob tuag qhuav nkeeb nkawd. Ces paj nplej thiaj li mus dav tsuag tsuag tau ob nplai xyoob, thiab mus zuag tsuag tsuag tau ib co hmoov nplooj hav mos txhov coj los zuag tsuag tsuag mos nyoos rau ntawm ib tog. Ces paj nplej thiaj li los muab teem kiag. Nws tav npam zog txhuam mus txhuam txhuam los txhuam mus txhuam los txhuam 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 tsw hiav ntxiag, ua nws cov hmoov ntawd pib ncho pa. Thaum no paj nplej thiaj li mas khoov ntshis mus tshuab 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 tshuab, nws kev tshuab kev quaj vim rau qhov hais tias nws txhawj xeeb txog Theev Mam heev li. Paj nplej thiaj li hais tias, Theev Mam, kuv twb rau yuav tau taws lawm, tsis txhob rawm maj ua li cas na. Paj nplej tshuab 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 cia kiag, nws ib txwm tsis tau ua tej yam hauj lwm zoo li no los dua hlo li. Paj nplej os, nws thiaj li mus dam tsuag tsuag tau peb nplai xyoob no ntxiv coj los rauv kiag, lub qhov cub thiaj li rov qab ciaj lam lug. Thaum no lub hnub mas pib tawm puag tim npoo ntuj, tej huab pw hav mam li sawv zom pes zaws, mas hnov tej suab kab suab noog quaj zom zaws. Paj nplej nws thiaj li los khawm nkaus rau ntawm Theev Mam qhov tso, nws tav npam zog tsa Theev Mam, tiam sis nws luag tsis tau Theev Mam hlo li. Theev Mam yog ib tug neeg uas caj npab tes taw los ntug, hauv siab los dav fo, ces nws muaj ceeb thawj thiab hnyav heev li. Thaum no Paj Nplej rub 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 tsis tau Theev Mam, ces Paj Nplej thiaj li mus muab lub qhov cub rhais tsuag tsuag coj los rauv ze ze rau ntawm Theev Mam. Thaum no rauv rauv tib pliag, ua ciav Theev Mam nws mam li tshee zuj zus tshee zuj zus, nws mam rov qab tshee tau. Vim lub caij no ces no no kawg nkaus li. Thaum no txhawm rau qhov kom Theev Mam tus kheej nws sov tshaj li qhov qub tuaj, Paj Nplej thiaj li khoov ntshis mus ze zog rau ntawm Theev Mam, thiab muab nws lub xub ntiag lub cev puag lias Theev Mam khawm khawm ib pliag, tshav ntuj twb tuaj tuaj lawm, Paj Nplej ho rov qab tsaug zog lawm thiab. Ua ciav Theev Mam mam li tsim los, Theev Mam mam li saib rau Paj Nplej no, Paj Nplej pw rawv hauv Theev Mam lub xub ntiag. Thaum nws saib saum no tuaj mus, pom Paj Nplig lub qhov muag qi nti, tej plaub muag daus lawm, nrog rau lub plhu du dais. Dheev mas thiaj li xav zoj rau hauv nruab siab hais tias, Ab, thaum koj lub ncauj tsis heev, tsis hnov koj lub suab nthe lawm, koj lub ntsej lub muag kuj zoo ntxim hlub kawg thiab los siab. Tus poj nyaum no cas yuav nyaum ua luaj li, ua rau kuv tsis nco qab ntsia pom nws txoj kev zoo nkauj no li lawm. Kheev lam nws txhob nyaum nyaum mas. Ces Dheev mas muab Paj Nplig maj mam tso pw rau ntawm ntuj cub, Paj Nplig tsis kav dab ntub los loj tas tas thiab, vim rau qhov hais tias nag hmo tsaus ntuj ces nws tsis tau luag, nws pw lig lig tag zog. Thaum no ua ciav Paj Nplig rov qab xeev los, rov qab hnov los no, tsis pom Dheev Mam lub tsho lawm thiab pawv Dheev Mam lawm. Paj Nplig mam li sawv tsees thiab tig xav pes lees rau ub rau no. Paj Nplig thiaj li hu kiag ob nyuag suab nrov zog los ua ciav tsis hnov Dheev Mam teb qhov twg tuaj hlo li. Paj Nplig tsis tau luag nyob pem hav zoov pem qhov tsua no lauj. Paj Nplig thiaj li dhia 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 rov qab los txog ntua rau nram ntug dej no ib nyuag qho tsis deb thiab. Paj Nplig mam li saib no, Dheev Mam twb muab tus ntses tsa siab siab rau Paj Nplig saib thiab hais tias, No na, kuv txhom tau ib tug ntses. Ces Paj Nplig nws thiaj li ib nyuag ntxim kaus zoo yam li nws yuav luag, tiam sis nws kuj tsis xav luag rau Dheev Mam tau pom thiab, vim ib txwm nws yog ib tug neeg heev kawg nkaus li. Ces Paj Nplig thiaj li maj mam mus txog rau pem Dheev Mam, ua ciav twb tsis yog ib tug ntses xwb, Dheev Mam twb tuaj xuas thiab txhom tau peb tug ntses loj luaj nkaus li caj npab lawm. Lub pas dej no ntses mas coob kawg nkaus, ntawm no yog ib lub tsag loj. Lub caij ntuj qhua li no ntses nce tsis tau lawm ces ntses tuaj txog rau ntawm lub pas dej no xwb. Ntses mas khiav dub vog tom tej plawv dej. Dheev Mam tuaj xuas ntawm tej ntug dej thiab txhom xwb twb tau peb tug li ntawd. Ces Dheev Mam thiaj li hais rau Paj Nplig hais tias, Zaum no yog koj tseem cav kuv thiab kuv yuav tsis pub ntses rau koj noj tiag tiag li lawm na. Thaum Paj Nplig nws hnov Dheev Mam hais li no, Paj Nplig thiaj li xav zoj rau hauv nruab siab hais tias, Nyuag no tej zaum nws zoo lawm lauj. Tsis paub hais tias tag kis no twb ua rau yus poob siab tag txhawj kawg nkaus li. Paub li no mas tsis tham. Paj Nplig thiaj li hais tias, Koj nyob ntawm ko mas twb yuav luag tsis dim tag nrho los nyuam qhuav zoo zog xwb, txawm sib muab plhu kawg lawm laiv yom. Dheev Mam thiaj li hais tias, Tsis paub los, saib leej twg yog tus ncauj heev tshaj rau leej twg xwb. Paj Nplig thiaj li hais tias, Paub li no mas tag kis no tsis tham rau taws rau nws nte hlo li. Dheev Mam thiaj li hais tias, Koj txhawj kuv heev puas yog? Paj Nplig thiaj li hais tias, Ntshe leej twg nws yuav txhawj koj na, kuv ntshai tsam ib pliag kuv mus txog pem koj tus xib fwb ces tsis pom koj, thaum ntawd ces kuv ho yuav tau plaub xwb. Thaum no Dheev Mam thiaj li tawm plaws hav dej los rhais kiag ob ruam los ze zog rau ntawm Paj Nplig, ua rau Paj Nplig nyom duav kiag, yuav ntxeev rov qab tiag tiag. Ces Dheev Mam thiaj li khoov ntshis los ze ze thiab hais tias, Es yog li ntawd cas leej twg ho quaj quaj kua muag ntws si xwb na? Cia li lees los zoo zoo, puas yog hais tias koj txhawj xeeb kuv heev? Paj Nplig thiaj li tig hlo rau tom ib sab thiab nyooj lawm hais tias, Cas yuav muaj plhu ua luaj li? Dheev Mam os, nws thiaj li tig hlo rau tom ib sab thiab hais tias, Thaum koj tsis hais lus thiab nyob tib pob lawm xwb, mas koj kuj haj cas ntxim hlub koj thiab hov. Tiam sis kuv xim uas koj ncauj heev dhau lawm, thaum twg koj nthe tuaj ces tseem heev tshaj li tus maum dais coj tub lawm thiab. Thaum no Paj Nplig thiaj li tig hlo los thiab nthe nqho hais tias, Es koj nim hais cuag ko, maum dais coj tub nim heev lub twg na? Dheev Mam thiaj li hais tias, Saib leej twg khiav nkag qab zeb tag nrho vim yog maum dais coj tub xwb los mas. Thaum no ua rau Paj Nplig rov qab xav zoj txog qhov uas Paj Nplig mas tus maum dais muab caum es khiav nkag plho rau hauv lub niag qab zeb. Paj Nplig qhov ncauj ru u thiab ob tug plaub muag ntsiab ntso. Dheev Mam thiaj li zuag zog ob tug ntses thiab muab tig hlo coj mus tseev tseev rau nram hav dej. Paj Nplig xav zoj txog nws tej teeb meem ces nws tau tib qho ncho ncho hau xwb ntsia rau puag saum hauv dej. Dheev Mam thiaj li hais tias, Koj tseem yuav sawv ntawm ko ntev npaum li cas, kav tsij los nrog kuv tseev tsuag tsuag ob tug ntses no coj mus ci noj los mas. Tsam no ntshe xib fwb nkawd twb txhawj xeeb wb heev li lawm. Thaum no Dheev Mam muab niag pas coj los siv zog kuam cov nplai ntses dhau lawm, ces ob daim nplai ntses dhia los los rau ntawm Dheev Mam sab plhu. Thaum Paj Nplig los khoov ntshis nrog Dheev Mam tseev nws tus ntses, Paj Nplig tseev tseev nws sab tes twb los hnyuv ntses tag, ces Paj Nplig thiaj li tias, Ntuj, cas yuav siv zog tseev ua luaj li ua rau nplai ntses los ntawm koj tej plhu tas li lawm os. Dheev Mam thiaj li hais tias, Los qhov twg, kuv sab tes los nplai ntses tas lawm, tos pab muab tshem seb. Paj Nplig thiaj li cev zoj nws sab tes uas tseem los los quav ntses ntawd coj los so kiag rau ntawm Dheev Mam sab plhu, ua rau Dheev Mam sab plhu ces haj yam los quav ntses ntau tshaj qub lawm. Paj Nplaig thiaj li hais tias, Tau lawm los? Thaum no Theej Mas thiaj li hais tias, Koj twb so tau lawm los, cas tsw phem ua luaj li, tsw nyoos ntxiag xwb. Paj Nplaig thiaj li hais tias, Au yau, yus tseev ntawm yus tes ces tsw ntawm yus ntswg xwb los mas. Theej Mas nws thiaj li cev tes los xuas zog ntawm nws sab plhu thiab muab so zoj los saib ua ciav los quav ntses tag. Theej Mas thiaj li tib ntov cov dej tuaj mus rau Paj Nplej, ua rau Paj Nplej nkawd ob leeg sib tawb sib thab nyob rau ntawm ntug dej. Kev tseev ntses kev sib ntov dej yam lom zem xob npo, twb tsis nco qab txhawj xeeb hais tias ncaim tuaj ntev tas no ntshe Maum Nyaj Lwj twb nyob tsis tswm qhov txhawj xeeb txog nkawd ob tug no dhau lawm. Ces thaum no nkawd thiaj li coj peb tug ntses ntawd coj los txhiab rau pem nkawd lub qhov cub tau ci siav lawm. Theej Mas thiaj li hais tias, Ib txwm nej tsuas yog noj qab hnav zoo nkaus nkaus xwb, es noj ntses ci tsis rau ntses li no koj puas yuav noj tau na? Paj Nplej thiaj li hais tias, Pluas no yog pluas uas tsis qab tshaj plaws, ntshe kuv lam noj xwb. Tuav txoj sia, yog txhob yog li ntawd ces ntshe txawm nyob hauv kuv tsev tsis muaj dab tsi noj li lawm los kuv twb tsis ntsia txog li os. Theej Mas thiaj li hais tias, Ne ne ne, rov qab ncauj heev li qub lawm, ib pliag kuv muab sau tag nrho tsis pub nws noj thiab. Nkawd mas sib haum zoj ib nyuag pliag txawm sim rov qab sib txhaum zoj dua lawm thiab. Theej Mas thiaj li hais tias, Koj tus ntawm koj mas nyaum dhau lawm, nrog koj nyob mas tseem nyuaj tshaj li nrog cov nyuam ab uas twb tsis tau muaj 3 xyoos nyob. Paj Nplej thiaj li hais tias, Tam sim thaum uas kuv ntsib kiag kuv niam thiab kuv txiv lawm ces kuv yuav ncaim hlo tig hlo nraub qaum rau koj, thiab koj yuav tsis pom kuv ntxiv, wb ob leeg ntawm no yuav tsis sib ntsib ntxiv. Hnub ntawd wb ob lub ntuj mam li tshav tau lauj. Theej Mas thiaj li hais tias, Yog ntshe txog plua rau hauv nej zos paub hais tias koj niam thiab koj txiv nkawd nyob hauv xwb, ntshe kuv twb yuav muab koj thawb ntiag tso rau hauv lub zos ntawd thiab yuav tsis tig saib koj hlo li lawm. Txawm nkawd ob leeg lub ncauj los hais li no los hauv nkawd lub siab, koj los ntshai rwg, kuv los ntshai rwg rwg. Nyob tsam ces txog hnub ntawd nkawd yuav tau sib ncaim. Paj Nplej xav hais tias ntshe Theej Mas nws tseem ntxub Paj Nplej heev. Nyob li ntawd Theej Mas los kuj tseem xav hais tias ntshe Paj Nplej tseem ntxub nws heev. Txawm li cas los thaum thawj nkawd twb ib txwm sib ntxub los xwb ces cia sib ntxub li no mus. Tab sis thaum no kuj ua rau Paj Nplej tus cwj pwm nws hloov mus lawm deb hlo thaum lawv nyuam qhuav sib ntsib thiab dhau los tau peb hnub no xwb. Ces ua ciav nyob rau tib hnub no kaj ntug nyob rau yav sawv ntxov no lauj, Maum Nyaj Lwj ob sawv los tos tos ib tag kis los cas tsis pom Theej Mas nkawd los lauj. Tos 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 twb yuav tav su tsis pom Theej Mas nkawd los li. Ces Maum Nyaj Lwj thiaj li hais rau Tswb hais tias, Tswb, tej zaum Theej Mas thiab tus me ntxhais ntawd nkawd taug kev mus ua ntej lawm. Vim rau qhov hais tias twb tsis muaj chaw mus qhov twg hlo li, tsuas muaj tib txoj kev tho tog no nqis no rau puag nraud lawm xwb. Ces txoj kev no kuv xav hais tias tej zaum yuav mus tshuam rau Hmoob zos, ces wb taug txoj kev no mus, mus kom txog lawm puag nraum Hmoob zos seb puas yuav pom Theej Mas nkawd mus txog rau nraud los. Yog tsis pom li cas no los ntshe wb mam li rov qab los nrhiav xwb. Tswb thiaj li hais tias, Ua li ntawd los mas xib fwb. Ces thaum no Tswb thiab Maum Nyaj Lwj nkawd thiaj li ntxeev ntawm lub roob ntawd rov qab vim ua ciav txoj kev ncaim kiag ntawm lub tsev nyuj ntawd los mus, ces nkhaus rov qab rov rau sab laug los mus rau sab hnub tuaj ntawd lawm. Ho tus dej tsaws tsag uas Theej Mas nkawd poob los mus ntawd ces ntws los mus rau sab hnub poob lawm. Thaum no Theej Mas nws xav hais tias ntshe nkawd poob lub tsag ntawd los rau hauv no, ces nkawd tsuas los khuam rau lub tsag thib xub thawj no xwb. Tiam sis qhov tseeb tiag tus dej no nws muaj ob lub tsag tob li no. Theej Mas thiab Paj Nplej nkawd thiaj li rov qab nce ntawd los mus. Theej Mas thiaj li hais tias, Txawm li cas los wb yuav tsum mus nrhiav kom tau xib fwb nkawd. Tej zaum xib fwb nkawd tseem nyob pem tsev nyuj xwb, ces wb mus nrhiav kom tau nkawd tso peb mam li mus. Ho tsis yog li ntawd no ces ntshe xib fwb nkawd yeej tsis tos wb lawm, vim rau qhov hais tias ntev tas li no ntshe xib fwb nkawd yeej xav hais tias wb mus ua ntej lawm los. Ces Paj Nplej thiaj li hais tias, Yog li ntawd ces wb rov qab nce no rau saum tsag los? Theej Mas thiaj li hais tias, Yog lawm, wb rov qab nce no rau saum tsag. Ces nkawd thiaj li rov qab nce ntawd rau saum tsag, ua ciav tej chaw nws yuav txawv ua luaj li. Nkawd saib rau txhua txhia qhov chaw ua ciav tsis pom ib qho twg thooj li qhov nag hmo uas nkawd tuaj es nkawd poob li. Ces nkawd los los txog rau pem ib lub nyuam tsag, Theej Mas thiaj li hais tias, Tej zaum yog qhov no lawm. Nws zoo nkaus li lub tsag nag hmo uas nkawd poob thiab, tiam sis mas muaj qee tsav qee yam txawv me me xwb. Thaum no Theej Mas thiaj li hais tias, Tej zaum yuav tsum yog qhov no. Theej Mas thiab Paj Nplej nkawd raug dej muab tshoob los mus deb heev, ces nkawd thiaj li tsis paub hais tias yog qhov twg li lawm. Thaum no nkawd los txog rau qhov chaw ntawd ces nkawd thiaj li taug mus rau sab hnub tuaj. Tiam sis txawm nkawd mus li cas los yeej mus tsis tshwm li, vim rau qhov hais tias tej toj roob hav no nws kuj tsis yog ntxhab ntxhab thiab, tsuas yog ua cov roob pob luaj lub siab lub qis xwb. Ces nkawd mus ib lub vos hav dhau ib lub kwj ha, ib lub kwj ha dhau lub vos hav. Ub, yuav tsaus ntuj lauj, yuav tsaus ntuj ces Theej Mam thiab Paj Nplej nkawd thiaj li tau nrhiav dua chaw pw tshiab. Nkawd yos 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 tsis ntsib txoj kev mus rau pem tsev nyuj li lauj. Theej Mam thiab Paj Nplej nkawd poob zoo, nrhiav tsis tau kev lawm lauj. Ces nkawd pw nyob rau hmo ntawd, Yim nkawd ua ke ntev, ces Yim ua rau Paj Nplej nws hnov tau hais tias Theej Mam yog ib tug txiv neej uas nyob nrog muaj txoj kev so siab, thiab ua rau Paj Nplej nws tsis nco qab ntshai Theej Mam li lawm, vim Theej Mam yog ib tug txiv neej yawg uas hais lus zoo thiab coj tus kawg nkaus li. Nkawd ua ke txog tav no, Theej Mam yeej tsis tau ua ib qho twg uas yuav tshaj thiab yuav muaj tus cwj pwm uas saib tsis taus Paj Nplej hlo li. Ces thiaj li ua rau Paj Nplej nws tso siab thiab so siab lub sij hawm nyob nrog nyob ze Theej Mam. Thaum no Paj Nplej nws thiaj li pib txawj hais lus zoo rau Theej Mam. Ces thaum Paj Nplej thiab Theej Mam nkawd tsoo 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 los mus tshwm rau ib lub tsag lauj. Lub tsag tsua no ces tu nrho lauj lug rau puag hauv, ntsia rau puag sab roob sab tid tiaj ntees rau puag nraum ub. Toj roob hav ces tsis paub hais lauj, sib tshooj sib tsuas pes daws, tav liag nqa npaum nkaus li daim pam. Kawg nkaus ncua muag yeej tsis pom ib lub vaj lub tsev ib lub zos nyob qhov twg hlo li. Theej Mam thiaj li hais rau Paj Nplej hais tias, Au yog, zaum no ces ntshe wb poob zoo lawm tiag tiag li os. Ntsia kawg nkaus ncua muag los yeej tsis pom ib lub zos sawv qhov twg hlo li. Thaum no ua rau Paj Nplej nws lub zog ntaug nphaw, Paj Nplej thiaj li thaub qab zog zaum kiag rau ntawm ib lub pob zeb. Ces thaum no Paj Nplej txawm hais rau Theej Mam hais tias, Theej Mam, zaum no ces wb poob zoo lawm tiag. Hav zoov loj li loj dav li dav es wb yuav cas mus nrhiav tau koj tus xib fwb? Txawm nkawd nyob ntawd nyob pem nyob tod xwb los ntshe wb yeej nrhiav tsis pom li os, hav zoov loj npaum li no. Theej Mam thiaj li hais tias, Paj Nplej, tsis txhob rawm maj qaug zog mas. Koj sim xav hais tias kuv tus xib fwb peb los puag sab Nyab Laj los mus rau sab Sov Tshoj no, hav zoov tseem loj thiab dav tshaj li qhov no, txawm yuav ntsia kaum ncua muag los yeej ntsia tsis pom hais tias qhov peb yuav los nyob rau qhov twg. Tiam sis vim yog peb muaj lub hom phiaj thiab paub hais tias qhov chaw peb yuav mus ntawd nws nyob rau hauv peb nruab siab, yuav tsum mus kom txog xwb. Ces txawm yog peb tsuas pom li kaum daj npab rau pem hauv ntej lawm xwb los peb yeej yuav los kom txog. Txog thaum kawg peb twb los txog rau qhov chaw ntawm no thiab twb tshuav tsis deb lawm, es wb nyuam qhuav los tau tsis muaj pes tsawg hnub no xwb, koj txawm sim yuav qaug zog ua dab tsi? Tsis txhob txhawj, kuv tseem nyob ntawm no, kuv mam li coj koj mus nrhiav kom tau koj niam thiab koj txiv thiab mus nrhiav kom tau kuv tus xib fwb lawm. Paj Nplej thiaj li hais tias, Es Theej Mam, wb yuav mus li cas? Wb twb tsis paub hais tias wb lub hom phiaj nyob rau sab twg li lawm. Theej Mam thiaj li hais tias, Tsis txhob muab txoj kev cia siab tso tag nrho rau lub hom phiaj uas wb yuav mus xwb. Koj yuav tsum zoo siab hais tias wb rhais ib kauj ruam xwb ces twb yog wb mus pem hauv ntej lawm. Rhais ib kauj ruam ntxiv ces wb twb ze rau lub hom phiaj zog lawm. Cia li sawv los wb yuav mus pem hauv ntej. Thaum no Theej Mam thiaj li cev hlo nws sab tes mus tuav nkaus rau Paj Nplej sab tes, thiaj li rub kiag Paj Nplej sawv tsees los. Nkawd ob leeg thiaj li sawv kev los mus txuas ntxiv. Vim yog muaj Theej Mam ua tus txhawb zog thiab coj kev, txawm yog hais tias Paj Nplej yuav ntsib txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv npaum li cas los Theej Mam yeej tiv thaiv thiab txhawb Paj Nplej lub zog kom nws txhob qaug zog. Thaum no nyob li ntawm Maum Nyaj Lwm thiab Tswb nkawd, ces nkawd twb mus ib hnub ob tog tsaus, mus txog ntua rau puag nram Hmoob ib lub zos. Thaum nkawd mus txog nrad, nkawd mam li mus nrhiav rau txhua txhia qhov chaw. Lub zos no kuj yog ib lub zos uas loj thiab dav kawg nkaus, thaj tsam li ntawm 30 tawm yim ntawd kiag. Tiam sis yeej tsis muaj ib leej twg yuav pom Theej Mam thiab Paj Nplej nkawd li lauj. Ces Maum Nyaj Lwm thiab Tswb nkawd thiaj li tau muab tej nyiaj tej kub uas nkawd khaws los tau, nrhiav los tau ntawd muab ib co coj los ntiav tej neeg nyob hauv zej hauv zog ntawd nrog nkawd rov qab tuaj mus nrhiav Theej Mam thiab Paj Nplej nkawd. Thaum no lawv thiaj li tuaj muaj 10 tawm leej, Tuaj txog rau puag pem lub tsev nyuj tuaj pw nyob rau puag pem no. Cov kwv tij sawv daws yeej hais tias lub tsev nyuj ntawd qhov tseeb tiag yeej puas los lawm ntev lawm. Tiam sis tau tsis ntev tom qab no lawv tuaj ces lawv yeej pom ib tug yawg hauj sam hnav ib ce ntaub daj qub qub los mus nyob, ces los tu tej ntawd xwb. Mas cov Hmoob nyob rau nram zos nrad yeej tsis tau tuaj rau pem lub tsev nyuj no ntev los lawm, thiab lawv twb tsis tso tsiaj nyob rau pem no los tau ntev lawm. Thaum no lub haj yam ua rau Maum Nyaj Lwj nws txhawj xeeb thiab ntaus nqi mus rau ntau yam, ces lawv thiaj li nrhiav mus txog rau puag nram tus ntug dej uas Dheev Mas thiab Paj Npleeg nkawd poob los mus rau nrad. Maum Nyaj Lwj lawv thiaj li tuaj khaws tau Paj Npleeg daim ntaub phaj thoom uas nws muab qhwv nws sab plab hlaub ntawd nyob rau ntawm ntug pob zeb nyob rau ntawm ib daim lag zeb xwb. Maum Nyaj Lwj os, nws thiaj li hais kom sawv daws nrhiav raws ntug dej tuaj mus dhau kiag rau ob theem tsag los ua ciav twb tuaj txog rau tej chaw uas Dheev Mas nkawd poob los mus ntawd los yeej tsis pom nkawd hlo li. Ces txog thaum kawg Maum Nyaj Lwj thiaj li mus nrhiav tau, mus pom lub qhov cub thiab tej hmoov tshauv uas thaum Dheev Mas thiab Paj Npleeg nkawd los mus pw. Thaum no lauj, Maum Nyaj Lwj thiaj li paub kiag lawm hais tias Dheev Mas nkawd tseem muaj txoj sia nyob. Tiam sis txawm paub li ntawd los lawv nrhiav tau peb hnub peb hmos, lub hav zoov ntawd thoob plaws txhua txhia qhov chaw yeej tsis pom nyob rau qhov twg hlo li. Maum Nyaj Lwj lawv thiaj li ua siab tso tseg, ces Maum Nyaj Lwj lawv thiaj li rov qab los rau puag nram zos. Thaum no Tswb txawm hais rau Maum Nyaj Lwj hais tias, Xib fwb, zoo li no lawm ces ntshe kawg wb mus wb lawm xwb, ntshe Dheev Mas, tij laug Dheev Mas yuav tsis rov qab los lawm. Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, Tswb, Dheev Mas yog ib tug neeg muaj tsab peev xwm. Kuv ntseeg hais tias Dheev Mas yeej tseem tiv thaiv tau tus me ntxhais ntawd, nkawd ob leeg yeej tseem nyob rau ib qhov chaw twg. Tiam sis tsis pom Dheev Mas nkawd los ces cia wb nyob rau hauv lub zos no li ib lub hlis ntxiv tom ntej no ntxiv, yog hais tias tseem tsis pom nkawd los thiab wb mam li mus txuas ntxiv. Ces Tswb thiaj li hais tias ua li ntawd los ua li ntawd. Thaum no Tswb thiab Maum Nyaj Lwj nkawd kuj tsis hais tias yuav nyob twj ywm tos. Tswb thiab Maum Nyaj Lwj nkawd kuj tau taug kev tuaj mus rau peb lub zos uas ncaim ntawm lub zos uas Tswb thiab Maum Nyaj Lwj nkawd los so nyob rau ntawd mus li ib ob hnub ke ntawd. Nkawd mus rau ib lub zos ib hnub ke, ncaim ntawm lub zos uas nkawd so ntawd mas lub zos uas Tswb thiab Maum Nyaj Lwj nkawd los so ntawd hu ua lub zos Roob Pham Caub no. Nyob rau ntawm lub zos ntawd ntab plaws rau ib sab sab tid kuj tsis deb luaj twg, ob lub zos nyob sib ntsia ntsoov xwb. Tiam sis lub zos sab tid thaj tsam li kaum tawm yim ntawd yog Nplog thiab Mab Daum xwb. Ces Tswb thiab Maum Nyaj Lwj nkawd tau hla ntawm lub zos ntawd mus li ib hnub ke mus txog rau lub zos Hmoob puag nraum ub muaj li plaub tsib yim, ua ib lub zos nyob twj cuab tsawv. Dhau ntawm lub zos ntawd mus tsis tshua deb lawm ces kuj yuav txog ib lub zos loj thiab, tiam sis nkawd kuj mus txog rau lub zos ntawd thiab Maum Nyaj Lwj tau mus tshaj rau txhua txhia qhov chaw hais tias Maum Nyaj Lwj rov qab los txog rau lub zos Pham Caub lawm. Yog hais tias nyob nyob lam muaj ib tug hluas twg los nug nrhiav Maum Nyaj Lwj kom sawv daws pab qhia hais tias los rau lub zos Pham Caub no. Ces thaum no Maum Nyaj Lwj thiab Tswb nkawd tau mus hais tshaj li ntawd rau tej zej zog uas yuav muaj txoj kev nkag los mus rau hauv lub zos Pham Caub ntawd thoob plaws tseeb tsam ze. Ces nyob li ntawm Dheev Mas thiab Paj Npleg nkawd nrhiav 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 tsis tau txoj kev los mus tshwm rau lub zos twg hlo li. Dheev Mas nkawd cia li lam tau lam los, yam uas yeej tsis npaj siab hais tias yuav los mus tshwm zos li lawm. Los txog qhov twg zoo zaum zoo nyob zoo pw, ces nkawd cia li txiav nplooj tsawb los vov, txhom qav txhom ntses coj los ci noj thiab tham ua si lawm xwb. Thaum no Paj Npleg thiab Dheev Mas nkawd sib swm lawm zuj zus. Paj Npleg txawm nug rau Dheev Mas hais tias, Dheev Mas, ib sim neej ntshe koj yeej tsis tau tham dua ib tug hluas nkauj li pob? Dheev Mas txawm hais rau Paj Npleg hais tias, Kuv yog ib tug nyuam ntsuag xwb, txawm yog kuv tham los luag yeej tsis kam nrog kuv txuam lus, thiab kuv yeej tsis tau xav txog qhov yuav tham ib tug hluas nkauj qhov twg kom tseem ceeb li. Dheev Mas thiaj li hais tias, Ua li ntawd yog li nyob ntawm koj ne, koj puas tau tham hluas nraug los dua ua ntej koj yuav koj tus txiv thiab? Paj Npleg thiaj li hais tias, Hluas nraug los? Kuj muaj cov tuaj xauj xauj thiab, tiam sis kuv niam nyaum nyaum tag zog ces kuv kuj tsis laiv nrog lawv txuas lus hlo li. Kuv nyuam qhuav loj tiav nkauj xwb ces kuv twb los yuav txiv lawm. Nyuam qhuav yuav txiv kiag hnub ntawd los tsis tau txog tsev xwb ces twb ntsib teeb meem li kuv hais koj ntawd lawm xwb. Dheev mas, lwm zaus koj tsis txhob hais txog hais tias kuv muaj txiv lawm. Nws ua rau kuv hnov tau hais tias txawv txawv kawg nkaus li. Txawm li cas kuv muaj txiv lawm los wb twb tsis tau pw ua ke, tsis tau muaj kev sib hlub sib nyiam, thiab twb tsis tau laib sib txuas lus ntau li. Thaum no Dheev Mam thiaj li tig los mus ntsia ntsia rau Paj Npleg ces Dheev Mam thiaj li hais tias, vim li cas koj thiaj li hais li ntawd ko? Paj Npleg thiaj li hais tias, ntev tas no txawm yog kuv tus txiv tsis tau tuag los ntshe lawv twb muab kuv tso plig tas lawm. Dheev Mam, qhov tseeb tiag koj yog ib tug neeg zoo heev. Koj tsim nyog yuav nrhiav ib tug poj niam lossis ib tug hluas nkauj kom zoo zoo los phim koj thiab. Dheev Mam thiaj li hais tias, yuav nrhiav li cas? Nyiaj los kuv tsis muaj, vaj tsev los kuv tsis muaj, niam thiab txiv los kuv tsis muaj, tsis tas li los tseem phem nraug thiab, es yuav mus nrhiav lawv rooj teb twg? Thaum no Paj Npleg thiaj li ntsia kiag tuaj mus nruj nruj rau Dheev Mam, nkawd ob leeg txawm sib ntsia nruj qees. Paj Npleg tseem hais rau Dheev Mam hais tias, txhob hais li ntawd ko, kuv saib koj muaj xua lees thiab, tsis muaj ib tug txiv neej twg yuav zoo nraug tau zoo li koj li. Thaum Paj Npleg hais li ntawd ces txawm ua rau Dheev Mam nws ntsia ntsia rau Paj Npleg. Nyob rau hauv nruab zoov nruab tsuag, ob leeg txawm lub ncauj tsis hais los lub siab yeej nrhiav puv poog. Ces Dheev Mam thiaj li muab txoj kev hlub rau Paj Npleg txij thaum ntawd los. Thaum no txawm yog nkawd mus txog qhov twg los Paj Npleg tsis nco qab seev, tsis nco qab hais txog txoj kev yuav mus nrhiav vaj nrhiav tsev, nrhiav niam nrhiav txiv li lawm. Paj Npleg pom lub roob twg ua zoo nce nuam yaj ces Paj Npleg hais kom Dheev Mam nkawd mus nce lub roob ntawd lawm xwb. Mus mus ib hnub Dheev Mam txawm mus pom ib tug ntoo ua raug txiav tus tus yees zim riag. Dheev Mam thiaj li hais rau Paj Npleg hais tias, Paj Npleg, koj sim los saib ntawm no seb, zaum no wb tog tau tib neeg lw lawm tiag lauj. Koj saib ntawm no twb yog hniav riam ne. Ces thaum no Paj Npleg thiaj li hais tias, Yog tiag sav. Tiam sis Paj Npleg hais tej lub suab ntshaus ntsho zoo yam li nws tsis zoo siab hlo li. Dheev Mam thiaj li hais tias, Paj Npleg, mus wb sim mus lawm nram hav seb. Tej no yuav tsum muaj neeg tuaj ze rau ntawm tej no. Yog hais tias wb taug kev mus ntxiv, tej zaum wb yuav pom luag kab taug tau luag lw, wb yuav mus nrhiav tau zej zog thiab. Paj Npleg thiaj li hais tias, Dheev Mam, kuv xav hais tias wb txhob mus lawm os. Wb lam nyob rau hav zoov li no, ua lub neej nyob twj cuab, lam ua vaj ua tsev nyob rau puag pem tej toj roob no, khwv li wb tau khwv dhau los, noj li wb noj yav tag dhau los, ua lub neej nyob pem no, pem hav zoov li no thiaj li kaj siab so siab. Dheev Mam thiaj li hais tias, Paj Npleg, koj yuav hais dab tsi li ntawm ko? Koj tsis nco qab txog koj lub neej so siab yav tag dhau los, noj qab pw so, xav hnav daim tsiab los koj tau hnav, xav noj daim qab los koj tau noj lawm los? Paj Npleg thiaj li hais rau Dheev Mam hais tias, Dheev Mam, muaj daim tsiab hnav los twb tsis muaj tus hlub kom kaj lub siab, muaj daim qab noj los twb tsis muaj tus zoo nrog yus noj kom zoo lub ntsws. Koj lam nrog kuv ua lub neej nyob pem hav zoov li no, kuv lam nrog koj ua lub neej nyob hauv hav tsuag, txawm muaj wb ob leeg xwb los wb twb muaj lub suab luag. Dheev Mam thiaj li hais rau Paj Npleg hais tias, Paj Npleg, wb rov qab mus txog hauv zej zog los kuv twb tseem muaj koj, koj twb tseem muaj kuv, koj tseem yog kuv li, kuv tseem yog koj tug ne, es koj yuav txhawj ua dab tsi? Thaum no Paj Npleg thiaj li hais rau Dheev Mam hais tias, Dheev Mam, koj tsis paub xwb, luag yog nws muaj txiag nplua nuj, yog luag paub hais tias kuv rov mus txog ntshe luag yeej yuav txwv txiav wb txoj kev hlub, wb yuav tsis tau sib hlub sib puag zoo li no lawm. Dheev Mam thiaj li hais tias, Txhob txhawj txhob poob siab mas, twb tseem muaj kuv nyob ntawm no es koj yuav txhawj dab tsi? Paj Npleg os, nws thiaj li hais rau Dheev Mam hais tias, Dheev Mam, yog li ntawd koj tsis txhob tso kuv tseg na. Dheev Mam thiaj li hais tias, Paj Npleg, kuv hlub koj npaum no es kuv yuav cas tso tau koj tseg? Ces nkawd ploj rau nruab zoov nruab tsuag twb tau ib lub hlis txwm nkaus lauj. Paj Nplej thiab Theev Mam nkawd thiaj li mam los tshwm plaws rau puag nram ib lub zos. Nkawd mam los tshwm rau ntawm ib lub zos, thaum no Theev Mam thiaj li noog rau tej neeg nruab zej nruab zog hais tias puas hnov puas pom Theev Mam tus xib fwb uas yog Maum Nyaj Lwj los txog rau hauv lub zos no. Thaum no lawv tus twg los kuj tsis paub, tus twg los kuj tsis pom. Ces Dheev Mam nkawd thiaj li tig los mus taug kev tuaj mus dhau rau ib lub zos. Nkawd mam los txog rau lub zos thib ob no, ces Dheev Mam nkawd mam los nug, ces thiaj li muaj ib tug niam tais hais tias, Ob, tej zaum koj yog tus hluas uas xib fwb Maum Nyaj Lwm hais tias yuav los nrhiav nws no ntag. Maum Nyaj Lwm hais rau peb hais tias Maum Nyaj Lwm nyob rau puag pem lub zos Pham Cob tos neb no na, es neb mam lus puag pem mus nrhiav pem seb ho puas pom xib fwb Maum Nyaj Lwm puas tseem nyob rau pem tos neb lawm lauj. Dheev Mam nkawd thiaj li zoo siab hlo. Ces Dheev Mam tsis paub os, lub zos Pham Cob uas Maum Nyaj Lwm los ntawd, Maum Nyaj Lwm twb los nrhiav tau Paj Npleg niam thiab txiv. Maum Nyaj Lwm los ncha zej ncha zos nrhiav neeg mus nrog Maum Nyaj Lwm nrhiav nws tus thwj tim uas yog Dheev Mam thiab tus ntxhais hluas nkauj. Txawm yog Maum Nyaj Lwm tsis paub npe los piav tus xeeb ceem tus yam ntxwv xwb. Ces Paj Npleg niam thiab txiv thiaj li tuaj lees hais tias ntawd ces txawm yog nkawd tus me ntxhais Paj Npleg ntag. Nkawd tus vauv raug mob sab sab, tiam sis tam sim no kuj zoo lawm zuj zus, lub sij hawm twb ntev tau ntau hli no, nws muaj qee lub qhov txhab tseem tos tsis tau zoo. Thaum ua raug cov neeg phem ntawd raws tua, tiam sis kuj sawv tau, tsuas yog hais tias tej qhov txhab ntawd tseem zoo tsis tau nqaws xwb. Ces lub zos Pham Caub no txawm yog Paj Npleg niam thiab txiv tus vauv lub zos ntag. Paj Npleg lawv lub zos raug neeg phem muab tua ntsoog tas, muab hlawv kub hnyiab tag, ces Paj Npleg niam thiab txiv nws muaj tub mab tub qhe tiv thaiv, ces thiaj li ua rau Paj Npleg niam thiab txiv khiav dim los mus, los mus raws tau tus phooj ywg nyob rau lub zos Pham Caub no uas yog Paj Npleg niam thiab txiv tus vauv ntag, lossis hais tias Paj Npleg tus txiv ntag. Thaum no lub Maum Nyaj Lwm nws kuj txhawj xeeb txog hais tias nyob tsam Paj Npleg thiab Dheev Mam nkawd ob leeg ua ke tsis muaj leej twg nrog nkawd, lub sij hawm ntev thiab ntau tas no tsuas yog nws tus thwj tim xwb uas yog Dheev Mam, tsis tau muaj dua kev hlub los dua. Tsis paub hais tias Dheev Mam puas yuav tswj tau nws tus kheej, kom tsis txhob qaug hlub qaug nyiam rau Paj Npleg, vim rau qhov hais tias Paj Npleg twb yog ib tug neeg muaj txiv lawm, thaum Paj Npleg twb tau qhia li ntawd rau lawv sawv daws. Tej zaum Dheev Mam yuav tsis ua tshaj li qhov ntawd. Tiam sis peb ua tib neeg nyob, thaum koj los tsis yog kuv muam, kuv los tsis yog koj nus, hluas nkauj thiab hluas nraug nyob ob leeg rau nruab zoov nruab tsuag, yuav muaj pes tsawg leej pes tsawg tus uas thiaj li yuav tswj tau cheem tau yus tus kheej, kom tsis txhob qaug rau txoj kev hlub txoj kev nyiam, txoj kev khaub plaws nkauj nraug. Txawm yuav yog tus hauj sam los ntshe twb yuav tswj tsis tau. Maum Nyaj Lwm os, txhawj rug rwg tsam nws lam yog tus ua rau nws tus thwj tim mob lub siab xwb. Thaum no lub raws nraim li Maum Nyaj Lwm xav tiag cas tsis pes tsawg hnub xwb, txawm sim hnov ib tug hluas los khob khob qhov rooj thiab hais tias Maum Nyaj Lwm puas yog los so nyob rau lub tsev no. Thaum hnov dheev li ntawd Maum Nyaj Lwm thiaj li tawm plaws tuaj thiab hais tias yog kawg. Ua ciav Maum Nyaj Lwm saib kiag rau nram qub qab, Dheev Mam thiab Paj Npleg nkawd ob leeg sawv tib pob nyob rau nrad. Dheev Mam thiaj li luag ntxhi thiab tso sa ntws los hawm kiag rau ntawm Maum Nyaj Lwm hauv ntej txhos caug ntua thiab hais tias, Xib fwb. Thaum no Maum Nyaj Lwm thiaj li tsa kiag Dheev Mam sawv tsees thiab hais rau Dheev Mam hais tias, Tsis txhob pe, koj mus dua qhov twg lawm? Ua ciav yuav ua rau kuv txhawj koj txhawj neb tag li. Dheev Mam thiaj li hais tias, Xib fwb, yog yuav muab piav mas ntev heev li, kuv nco Tswb thiab nco neb kawg nkaus li xib fwb. Thaum no Maum Nyaj Lwm thiaj li ntsia ntsia rau Paj Npleg, Paj Npleg nws luag nyav. Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, Me ntxhais, neb puas ua li cas? Paj Npleg thiaj li hais tias, Xib fwb, yog muaj Dheev Mam nyob ntawm ib sab lawm, txawm yuav ntsib dab ntsib tsov los kuv twb tsis nco ntshai tag nrho li. Dheev Mam yog tus neeg zoo heev. Ua tsaug qhov uas koj qhia txhua tsav txhua yam rau Dheev Mam, nws thiaj li tiv thaiv tau nws thiab kuv ob leeg. Thaum no Maum Nyaj Lwm mloog zog ua ciav tus ntxhais no tus cwj pwm yuav hloov mus lawm deb ua luaj li. Ces thaum no lub cov neeg txawm tuaj saib coob lawm zuj zus coob lawm zuj zus, sawv daws txawm nug hais tias, Neb puas yog ob tug uas ploj lawm? Xib fwb Maum Nyaj Lwm nrhiav nrhiav neb txog tav no. Ces Paj Npleg txawm hais tias, Yog kawg. Thaum no luag tej hais tias suab neeg nrov tshaj li suab xob, Paj Npleg thiab Dheev Mam nkawd los nyob rau lub zos no twb noj mov tsis tau tsau, ua ciav twb nrov thoob qab zej hauv zos tag li lawm. Ces tib pliag zog txawm Paj Nplej niam thiab txiv txawm txiv kiag ntawm cov neeg coob coob nkag los tshwm plaws thiab hu kiag hais tias, Me ntxhais Paj Nplej. Thaum no Paj Nplej tig hlo mus saib dheev pom kiag nws niam thiab nws txiv lauj. Paj Nplej nws tsa hlo lub suab quaj qawv thiab sawv tsees tso plhuav diav mus qawm lias rau nws niam thiab nws txiv. Ces thaum no Paj Nplej niam thiab txiv lawv thiaj li sib qawm quaj. Paj Nplej niam thiaj li hais tias, Me ntxhais, niam xav tias ntshe yuav tsis tau pom koj ntxiv li lawm. Paj Nplej los quaj thiab tu siab kawg nkaus. Ua ciav tam sim ntawd txawm hnov kiag lub suab hais tias, Paj Nplej, yog koj tiag sav? Paj Nplej tig hlo mus saib, Paj Nplej poob siab nthav. Paj Nplej thiaj li hais tias, Hwj Chim, yog koj los? Ntawd ces txawm yog Paj Nplej tus txiv xwb ntag. Thaum no Paj Nplej poob siab tag, xav tsis txog hais tias Paj Nplej tus txiv tsis muaj txoj sia nyob. Paj Nplej nws tsis paub hais tias nws yuav zoo siab los yog yuav tu siab ntau dua. Thaum no lauj, Dheev mam maj mam sawv tsees los sawv kiag rau ntawm ib sab. Paj Nplej tus txiv los kuj yog hais tias siab loj kawg nkaus thiab, vim Paj Nplej yeej yog ib tug neeg uas zoo nkauj thiab. Txawm yog hais ncaj qha hais tias ua poj nrauj rov los lawm xwb los ntshe Paj Nplej tus txiv nws yeej tseem kam thiab txaus siab yuav. Ces txawm nws paub ntsoov hais tias Paj Nplej thiab Dheev Mam nkawd yuav ua ke tau ib lub hlis tas no, mob nws lub siab npaum twg los nws kuj txiav siab hlo txiav txoj kev chim ntawd pov tseg, zoo tshaj li qhov uas nws plam Paj Nplej mus tag ib sim. Ces thaum no nws thiaj li tib npuaj rau Dheev Mam xub pwg thiab hais tias, Npawg, ua koj tsaug uas koj tseem pab tiv thaiv thiab saib xyuas Paj Nplej rau kuv thiab. Kuv tsis pom qab yuav ua koj tsaug li cas ces tsuas hais tau lo lus qhuas rau koj xwb nawb. Muaj dab tsi los tag kis tuaj lawm nram tsev, kuv tseem tshuav ntau lo lus zoo siab yuav tham rau koj. Paj Nplej, mus wb mus. Hwj Chim ob tuav nkaus rau Paj Nplej sab tes thiab rub hlo Paj Nplej tawm plaws hauv lub tsev ntawd los mus. Paj Nplej tig hlo los ntsia ntsia rau Dheev Mam. Dheev Mam tsis pom qab yuav hais lo twg, Paj Nplej los tsis pom qab yuav hais li cas. Dheev Mam os, nws lub siab duav rhe, txawm muaj nyiaj npaum twg los yuav tsis tau Paj Nplej, vim tsim hnov Paj Nplej yeej yog luag poj luag sev lawm. Txawm Paj Nplej yuav hlub Dheev Mam npaum li twg los ncav tsis tau tes los tuav, vim nyob ntawm yus ib sab tseem tshuav yus tus txiv Teej Cuab. Paj Nplej niam thiab txiv lawv mus ploj qab ntais, Dheev Mam sawv rawv ntawm taw rooj ntsia. Leej twg txawm tsis hais los yeej paub hais tias Dheev Mam thiab Paj Nplej nkawd tshaj li cov neeg sib paub lawm. Thaum no tsis yog tim leej twg, Dheev Mam rov qab xav txog Paj Nplej tej lus uas Paj Nplej hais rau Dheev Mam hais tias kom nkawd lam ua ib siab nyob rau puag pem hav zoov, ua lub neej nyob twj cuab. Txawm ib daim tshiab tsis muaj hnav, ib pluag qab tsis muaj noj los tsuas yog Dheev Mam thiab Paj Nplej nkawd ob leeg sib hlub xwb. Cas lub sij hawm yuav lig ua luaj rau Dheev Mam lawm lauj. Nyob rau hmo no, lub hli qaim hli nrig nyob rau puag saum ntuj, Dheev Mam nws zaum ib leeg nyob rau ntawm taw rooj ntsia ntsoov tuaj mus rau puag saum lub hli. Dheev Mam zaum ib leeg txias to. Nyob rau hmo no, ntshe Paj Nplej yuav pw sov so hauv luag xub ntiag. Hauv Dheev Mam lub siab mob dua rhe, xav zoj txog hais tias nag hmo Paj Nplej tseem nyob hauv nws xub ntiag, ob leeg tseem sib tham luag txawv ntxhi. Ua ciav Dheev Mam yuav luam kev loj ua luaj li no lawm. Dheev Mam os, nws yim xav yim mob lub siab. Nyob li ntawd Maum Nyaj Lwj txawm nws tsis hais los yeej paub hais tias tam sim no nws tus thwj tim tab tom poob rau lub qhov hlub tawm tsis tau. Ces yuav ua txoj twg nws tus thwj tim thiaj li yuav dhau lub sij hawm caij nyoog uas lwj siab zoo li ntawm no mus dhau. Thaum no lauj, kaj ntug tag kis, hnov zej zog hais zom zaws hais tias txiv xeev laus qab zog tus tub thiab tus nyab rov qab tau los sib sau lawm. Txiv xeev laus tus tub Hwj Chim uas thaum ntawd raug tub sab muab caum tua txeeb nyiaj txeeb txiaj, tiam sis khiav dim los mus, ho tus nyab ploj lawm, xav hais tias ntshe ploj dua twg lawm no. Ua ciav txog thaum kawg nrog xib fwb Maum Nyaj Lwj tus thwj tim rov qab los. Thaum sawv daws paub hais tias nrog Maum Nyaj Lwj tus thwj tim rov qab los thiaj li tsis muaj leej twg muaj tsab peev xwm yuav hais li cas, tsuas tau sib ntxhi chim chim chaw chaw rov qab ze hauv zos hais tias txiv neej thiab poj niam nyob ua ke ntev tas no, tsuas yog hais tias hwj chim tib leeg thiaj kam yuav lawm xwb, ntshe yog lwm tus lawv twb tsis kam lawm. Tiam sis kuj muaj cov hais tias zoo nkauj li ntawd, txawm yog ua poj nrauj peb tom los ntshe hwj chim yeej tseem yuav rov qab yuav dua. Twb tsis hais yuav yog nrog luag nyob nrog luag mus li ntawd. Tiam sis kuj tsis muaj leej twg yuav muaj tsab peev xwm hais kom ncha rau sawv daws hnov thiab, vim hais tias ib qho kuj yog txiv xeev laus tus nyab, ib qho kuj yog ib tug qub txiv huab tais puag thaum ub uas yog Maum Nyaj Lwj ib tug thwj tim thiab. Maum Nyaj Lwj txawm mus txog qhov twg los luag yeej txais tos thiab tseem huab hwm npaum nkaus li yog ib tug txiv huab tais, tseem tshaj li tej tswv zos nyob hauv zej zog lawm thiab. Maum Nyaj Lwj ob nws so nyob rau txiv xeev laus hauv zos, ces ua ciav tag kis ntawd Dheev Mam nws zaum nyob rau puag nram tog tsev, tsis xav ua ib qho dab tsi, tsis xav sawv ntawm qhov chaw qub. Zaum qhov twg lawm ces xav zaum tib pob qhov ntawd, xav nuj nuv rau puag tim tej nram tej. Ciav tau Dheev Mam ntsia pom no, txawm sis pom Paj Nplej thiab Paj Nplej tus txiv nkawd fiav yuj yees tuaj txog ntua rau tom qhov rooj. Paj Nplej os, nws tus txiv tuaj rawv nws tes, nws ntsia ntsia tuaj mus rau Dheev Mam. Dheev Mam ntsia ntsia rau Paj Nplej. Paj Nplej tus txiv lub siab tsis kheev ces thiaj li rub hlo Paj Nplej los tuaj rau sab tod. Paj Nplej nyob hauv nyuj nyem tsis pom qab yuav tsa hau los ntsia rau Dheev Mam. Tshoob kos luag noj dua, nqaij mov luag noj tag, dej cawv luag haus ntshiab, qaib los ntshav ntsej npua los ntshav ntswg, Paj Nplej twb yog luag poj lawm. Txawm hais tias Dheev Mam yuav yog tus xub tau Paj Nplej lub cev nkauj xwb los raws li txoj kev txoj cai lawm, Paj Nplej yeej yog luag poj niam. Tsis pom qab yuav ua plaub ua ntug li cas, vim rau qhov hais tias Dheev Mam los yog tus cawm tau Paj Nplej txoj sia thiab. Yog txhob muaj Dheev Mam ces tsam no xyov Paj Nplej twb zoo li cas lawm. Ces txhawm rau qhov kom txhob muaj plaub ntug, txhob muaj kev sib dub muag ntawm txiv huab tais Maum Nyaj Lwm thiab thov txiv xeev laus qab zog, thiaj li tsis ua plaub ua ntug rau Dheev Mam. Ces cia li xum ua ntsej lag muag dig yam tsis paub tsis pom tsis hnov xwb, ua ib siab yuav tus poj niam rov qab xwb. Thaum no lauj, Dheev Mam os sawv tsees los, nws maj mam los tib tug qaij du deg los ze zuj zus. Tiam sis nyob rau tog qhov rooj sab tod txiv xeev laus ho riam nyob rau sab tod. Ces txiv xeev laus hauv zos thiaj li hais tias, Au, neb tuaj los tub thiab nyab? Thaum no Fwj Chim thiaj li hais tias, Wb tuaj txiv xeev laus hauv zos. Hnub no zoo siab kawg nkaus es tau kuv tau nyab rov qab los lawm. Yog li no niam thiab txiv nkawd thiaj li muab tsiaj muab txhuv coj los ua nyab wb plig. Es ib pliag no koj thiab hais txiv huab tais Maum Nyaj Lwm nej sawv daws tuaj lawm nram tsev, tuaj peb sib ntsauv sib tham lawm ib nyuag pliag, noj ib pluag mov, haus ib pas dej kom zoo lub siab, es ho pab tuaj khi ib txoj xov pam rau nyab wb os. Thaum no Dheev Mam los sawv kiag rau ntawm kaum tsev ntsia nruj nruj rau Paj Nplej. Paj Nplej los ntsia ntsoov tuaj mus rau Dheev Mam thiab. Nkawd ob leeg tsis nco qab txaj muag hais tias neeg zej zog sawv daws nyob pawg pes lug ntawm txiv xeev laus hauv ntej, ntawm Paj Nplej tus txiv xub ntiag, los vim yog txoj kev sib hlub sib nco thiaj li ua rau nkawd ob leeg cheem tsis tau lub siab kom tsis txhob ntsia, rub tsis tau lub qhov muag kom tsis txhob pom. Maum Nyaj Lwj los nyob ntawd thiab, ces Fwj Chim thiaj li hais tias, Txiv huab tais Maum Nyaj Lwj, txawm li cas los thov koj tuaj koom thiab nawb. Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, Kuv yuav tsum tuaj xwb, kuv twb tsis tau mus qhov twg, ib nyuag pliag no kuv mam li nrog txiv xeev laus hauv zos wb tuaj. Ces Fwj Chim thiaj li hais tias, Tsis yog neb xwb, tag nrho nej sawv daws thiab npawg Dheev Mam nrog rau kwv Tswb nej sawv daws tib si na. Dheev Mam os, nws tsis pom qab ua li cas, nws thiaj li hais tias, Ua li ntawd mam li tuaj koom neb. Ces thaum ntawd Fwj Chim thiaj li ua ntej loo, nws tig hlo rov qab los saib ua ciav Paj Nplej tseem nres nroos xwb. Fwj Chim thiaj li tuav nkaus rau Paj Nplej txhais tes thiab rub hlo Paj Nplej los mus yam nchav zog. Thaum no lauj, Maum Nyaj Lwj thiab txiv xeev laus lawv sawv daws thiaj li tuaj mus. Nyob li ntawd Dheev Mam los kuj yog ib tug uas txiv xeev laus qab zog txhob txwm tso kiag nws ib tug mej zeeg. tuaj mus hu Theev Mam. Theev Mam yuav tsum tuaj mus ua tus sawv ntawm nws tus nyab thiab tus tub ib sab, vim rau qhov Theev Mam yog tus pab cawm tau tus nyab los mus. Raws li txoj kev txoj cai lawm Theev Mam los kuj yuav raug hu plig tib yam nkaus thiab. Thaum no Theev Mam tsis xav mus ntsib tsis xav mus pom ntxiv lawm los Maum Nyaj Lwj kuj hais rau Theev Mam hais tias txawm li cas los yuav tsum ua lub siab tawv qhawv, vim Theev Mam tsis ua lub siab tawv thaum xub thawj los tam sim no Theev Mam thiaj li tau txoj kev mob siab. Tiam sis txawm li cas los ntawd yeej tsis yog Theev Mam txoj kev txhaum uas yuav ua rau Theev Mam tus kheej rov qab mob dua. Thaum no Theev Mam thiaj li hais rau Maum Nyaj Lwj hais tias, xib fwb, kuv twb tsis xav mus tsis xav ntsib tsis xav pom Paj Nplej thiab nws tus txiv ntxiv li lawm. Vim li cas kuv thiaj li yuav tsum tau mob siab tshaj li qhov no dua ib zaug ntxiv thiab? Maum Nyaj Lwj hais rau Theev Mam hais tias, Theev Mam, peb ua tib neeg nyob muaj tej thaum txawm yog koj yuav ua zoo kawg nkaus lawm los txoj hmoo nws yeej tseem tig rov qab rov quav rau koj. Tsuas yog tus neeg muaj tsab peev xwm thiab tus neeg lub siab tawv xwb thiaj li yuav nyob tos. Yog li no, yus yog ib tug txiv neej yawg lawm, tej teeb meem zoo li no yeej yuav muaj ntsib tas li. Yuav tsum ua lub siab tawv qhawv, txawm mob lub siab npaum li twg los yuav tsum tswj tus kheej kom khov. Thaum no lub Theev Mam thiaj li tuaj mus. Theev Mam raug rub mus zaum nyob rau sab pem, rau lawv sawv daws tau ua ib los tsaug thiab sawv daws tau pe. Thaum Theev Mam pom hais tias Paj Nplej thiab nws tus txiv nkawd ob leeg ob sab tes kis xav paj dawb paug hnav ob cev zam tshiab kiv. Thaum no mas Paj Nplej tseem zoo nkauj tshaj li thaum uas Theev Mam tau ntsib tau pom nws thawj zaug ntawd lawm thiab. Theev Mam lub siab twb thiaj pub poog thaum nws pom Theev Paj Nplej, hnov Theev Paj Nplej lub suab thawj zaug ntawd, vim Paj Nplej yog ib tug poj niam uas zoo nkauj heev. Tiam sis xav tsis txog hais tias thaum tau hnav kiag ib tsoos tshiab, hnav kiag cev zam tshiab, lub me ntsej muag huv si zoo li ntawm no, Paj Nplej tseem zoo nkauj tshaj li tus qub lawm ntau npaug, ua rau Theev Mam lub siab mob thiab ib zaj ib zaj. Theev Mam nws xav zoj txog lub ntsis nroj uas thaum nws pom tus hniav riam txiav ntawd. Theev Mam xav tsis txog hais tias lub ntsis nroj uas muaj tus hniav riam txiav ntawd yuav yog thawj thawj lub ntsis nroj uas yuav txiav Theev Mam thiab Paj Nplej nkawd txoj kev hlub tu nrho, yam li lub ntsis uas tu nrho los ntawm rab riam thiab. Thaum Theev Mam hais rau Paj Nplej hais tias muaj neeg siv riam rau riam txiav ntsis nroj nyob rau tej no, txhais tau hais tias yuav tsum muaj zej zog nyob ze no. Paj Nplej hais rau Theev Mam hais tias kom nkawd ob leeg ua ib siab nyob rau puag pem hav zoov tsis txhob rov qab lawm. Los Theev Mam hais rau Paj Nplej hais tias kom Paj Nplej ua lub siab loj, nkawd sib hlub npaum li no txawm li cas los yeej yuav tsis sib plam. Vim yog Theev Mam los xyov vim yog lub ntsis nroj ntawd yog txoj kev uas yuav faib nkawd ob leeg. Theev Mam xav tsis txog hais tias lub ntsis nroj ntawd yuav txiav tau nkawd txoj kev hlub tu. Peb ua tib neeg nyob ces muaj ntau ntau zaus muaj qee lub sij hawm ib lo lus me me xwb los yeej ua rau lub neej yav pem suab hloov mus lawm deb kawg nkaus. Ib txoj kev txiav txim siab me me luaj li lub ntsis nroj uas Theev Mam tau txiav txim siab ntawd los mus xwb los twb ua rau lub neej hloov mus, lub neej yav pem suab tsis zoo li qub ib zaug ntxiv tig tsis tau rov qab. Ib hnub xyov muaj txoj kev txiav txim siab lawm pes tsawg zaus, es puas yuav muaj peb zaug nyob rau hauv uas peb txiav txim siab yog thiab ua mus rau qhov zoo. Ib hnub no muaj ntau ntau txhiab ntau pua lo lus uas koj tau hais rau tus neeg koj hlub ntawd ib sab, es puas yuav muaj peb lo uas yog ib lo zoo, los yog hais tias puas yuav muaj peb lo uas yog peb lo phem uas koj tau hais mus lawm. Thaum lub sij hawm tig tsis tau rov qab lawm, Theev Mam mam li paub txog mam tig rov mob siab. Theev Mam lub ncauj tsis hais los nyob nyob lub kua muag cia li ntws tawm los. Rooj mov no yog thawj rooj mov uas Theev Mam loj hlob los tau noj, es thiaj li muaj ncej puab qaib, thiaj li muaj ncej puab npua, thiaj li muaj txiv hmab muaj txiv ntoo, muaj dej muaj cawv tsw qab ntxiag, los ua ciav yuav yog thawj rooj mov uas Theev Mam noj es hnov iab nkoob thiab mob dua rhe ntawm Theev Mam caj pas ti nkaus hauv plab. Yuav yog thawj pas cawv uas Theev Mam haus es hnov hlais rhe hauv nws tej hlab siab hlab ntsws, npaum nkaus li kob tsuaj txhom uas ob pas nqus tsis mus. Dheev mas ces npau nkaus li raug kaw rau hauv lub nkuaj tsim txom. Ntawm pluag mov uas sawv daws hnov hais tias yog pluag qab tshaj plaws, Dheev mas ntseeg tsis tau txhua tsav txhua yam uas tau tshwm sim no. Vim li cas hauv ntiaj teb no nws muaj coob muaj ntau thiaj li tsis tshwm sim rau lwm tus, es thiaj li yuav los tshwm sim rau Dheev Mas thiab Paj Npleeg nkawd. Dheev Mas os, noj tsis tau tag pluag mov twb tsis tau sawv tsum, Dheev Mas twb tawm ntawm rooj mov los mus. Dheev Mas mus sawv nyob rau puag tom ib lub tw roob nqeeb. Dheev Mas quaj quaj, Dheev Mas thiaj li hais rau lub ntuj hais tias, Lub ntuj yuav lub ntuj, koj twb tsis pub rau Paj Npleeg wb los sib sau, koj tsis pub rau Paj Npleeg wb los sib yuav los sib tau. Vim li cas koj thiaj li tso rau Paj Npleeg wb los sib ntsib? Vim li cas koj thiaj li muab Paj Npleeg los rau kuv pom? Vim li cas koj thiaj li cais kom Paj Npleeg wb tau ua ke? Es Paj Npleeg, koj lub siab puas mob li kuv? Noj mov tag, Maum Nyaj Lwj os, nws tawm los tsis pom nws tus thwj tim lawm, tab tom yog lub caij tav su dua ntawd, ces Maum Nyaj Lwj nws thiaj li los mus ua ntej lawm, vim rau qhov hais tias tam sim no txhua tsav txhua yam tej txheej txheem los tiav tag lawm thiab tsis tas li lawv tsis pom Maum Nyaj Lwj tus thwj tim uas yog Dheev Mas lawm, ces Maum Nyaj Lwj thiaj li tawm los mus. Nws los mus txog rau puag pem tsev no, Maum Nyaj Lwj thiaj li los muab nws rab ntaj saib. Thaum no Maum Nyaj Lwj txawm los muab lub hnab ntaj zoj thiab kho dua tshiab nrog rau nws lub txiab neeb uas nws tau muab zais tseg lawm ntev lawm. Ces Maum Nyaj Lwj thiaj li los txheev ib txoj khawv koob rub thiab tsa nws tej qhua, tej peeb zeej peeb muas, tej choj neeb kom rov qab pib sawv zom zaws. Thaum Maum Nyaj Lwj nws yuav pib mus nqa nws ib qho cuab yeej zuj zus uas nws tau muab zais tseg rau txoj kev lawm. Thaum no lauj, Maum Nyaj Lwj paub hais tias Dheev Mas tam sim no nws mob siab thiab lwj siab kawg nkaus, tiam sis cia rau Dheev Mas nws nrog nws tus kheej nyob li ntawd mus ib nyuag chim kom zoo nws lub siab seb nws puas muaj qhov yuav xav tau li cas. Tam sim no Maum Nyaj Lwj nws tos tos nws ua nws tej hauj lwm tag ua ciav twb lig lawm, twb tav lub caij tej Hmoob los liaj los teb los. Ces Maum Nyaj Lwj thiaj li hais rau Tswb hais tias, Tswb, koj sim mus saib los puag tom tw roob nqeeb seb puas yuav pom Dheev Mas nyob rau tod. Thaum no Tswb thiaj li hais tias, Ua li ntawd xib fwb. Vim rau qhov Maum Nyaj Lwj los nws yeej txhawj xeeb txog Dheev Mas kawg nkaus, ho nyob li ntawd Tswb los nws yeej txhawj xeeb txob xeeb kawg nkaus. Tswb mas yos raws rws rau ub rau no xwb. Tiam sis Maum Nyaj Lwj kuj hais rau Tswb hais tias tsis txhob txhawj, Dheev Mas mus ib chim xwb nws yeej yuav rov los. Dheev Mas yeej tsis lam yuav ua dog ua dig, thiab nws yog ib tug txiv neej yawg. Maum Nyaj Lwj yog Dheev Mas tus xib fwb, nws nkag siab thiab to taub zoo thiab paub txog Maum Nyaj Lwj, paub txog Dheev Mas hais tias Dheev Mas no nws muaj tsab peev xwm mus li cas. Ces Maum Nyaj Lwj thiaj li hais rau Tswb hais tias kom Tswb mus saib rau puag tom roob nqeeb. Thaum ua ciav Tswb tuaj txog rau puag tom tw roob nqeeb, Tswb saib no Dheev Mas nws twb tab tom sawv tsees ntawm lub pob zeb yuav tig rov qab los lawm. Thaum no Tswb thiaj li sawv ntawm ntug kev tos Dheev Mas los txog, ces Tswb thiaj li hais tias, Tij laug, xib fwb tos tos koj. Dheev Mas thiaj li hais tias, Tej zaum kuv ua rau xib fwb txhawj xeeb heev lawm, txog lub caij uas yuav rov qab lawm. Thaum no Dheev Mas thiaj li los nrog Tswb nkawd ob leeg los. Thaum los txog rau tom no, Maum Nyaj Lwj nws nyob rau nram qab kha, tab tom yuav luag tsaus ntuj ntawd lawm ntag. Maum Nyaj Lwj os tab tom muab nws lub hnab ntaj, nws tab tom muab cov hlua kav theej coj los fiab zoj thiab thaiv rau lub hnab ntaj kom zoo nkauj tshaj li thiab ruaj tshaj li qhov qub tuaj mus ntxiv. Ces Dheev Mas los txog, Maum Nyaj Lwj thiaj li hais rau Dheev Mas hais tias, Dheev Mas, los zaum rau ntawm lub tog no, kuv mam li nrog koj tham. Dheev Mas ntsia ntsia rau Maum Nyaj Lwj ces thiaj li khoov zog los zaum kiag rau ntawm lub tog. Maum Nyaj Lwj thiaj li hais rau Dheev Mas hais tias, Koj sim piav rau kuv seb koj puas nco qab txog lawm thaum uas koj tau cog lus li cas rau kuv, thiab koj lub hom phiaj ne yog li cas? Dheev Mas thiaj li hais rau Maum Nyaj Lwj hais tias, Xib fwb, kuv tseem nco tau txhua yam uas kuv tau hais rau koj, thiab tej lus cog uas kuv tau muaj rau koj. Kuv tau hais rau koj hais tias txawm yog txhiab niaj pua xyoo, txawm yog hais tias ib hnub twg laus nkawb nkoos, txawm yog hais tias koj yuav zoo li cas los koj yeej tseem sawv tas kuv tus xib fwb, thiab kuv yuav raws koj qab nrog koj mus rau txhua txhia qhov chaw. Kuv lub hom phiaj yog yuav kawm tej txuj uas koj qhia, thiab yuav ua koj tau ib tug cawm seej pab cawm txhua tus tib neeg txom nyem, thiab pab txhua tus tib neeg uas nws tsis muaj zoo lub hwv tsam ib yam li kuv uas tseem yog thaum tseem yog me nyuam ntsuag ntawd uas koj tau pab kuv. Thaum no Maum Nyaj Lwj thiaj li hais rau Theej Mas hais tias, Theej Mas, peb ua tib neeg nyob thaum loj hlob zuj zus, lub hom phiaj yuav hloov mus. Txawm tias hnub no koj xav hais tias koj yuav nyob nrog tus neeg koj hlub los kuv yeej kam. Txawm hais tias hnub no koj hais rau kuv hais tias koj lub hom phiaj tsis yog lub qub lawm los kuv yeej kam. Txawm hais tias hnub no koj yuav ncaim ntawm kuv mus thiab mus pib koj lub neej los yeej tau kawg. Kuv yeej pab kom koj tau tus neeg uas koj hlub koj nyiam raws li koj lub siab ntshaw. Kuv yeej paub hais tias tus me ntxhais Paj Nplej los tej zaum nws yeej hlub thiab nco koj kawg nkaus. Nws lub neej txawm nws yuav mus ib ruam tom ntej lawm los txoj kev hlub nws loj tshaj li txhua tsav txhua yam, tsis yuav muaj ib lub roob tsua, ib lub roob tsag, ib daim laj kab los yog ib phab phab ntsa twg yuav cheem yuav txiav tau txoj kev hlub hlo li. Tiam sis koj yuav tau ris txoj kev txhaum txhua tsav txhua yam, txoj kev npam, txoj kev raug lwm tus cem lwm tus ntov ntawd mus kom tag ib sim. Theej Mas, koj qhia kuv los seb koj yuav xaiv txoj hau kev twg. Kuv hais tias txoj kev txhaum ntawd tsis tau txhais hais tias koj yuav yog tus txhaum, tiam sis luag lwm tus yuav hais tias koj yog tus txhaum. Peb ua tib neeg nyob tsis muaj ib qho twg yog qhov tseeb, tsis muaj ib qho twg yog qhov yog tshaj. Qhov tseeb thiab qhov yog tshaj plaws yog li cas tsis muaj leej twg twv tau. Txawm luag lwm tus yuav hais li cas los qhov tseeb nws nyob ntawm koj tus kheej. Koj sim xav yav tag dhau los txoj kev uas peb taug los, txij ntua li hnub uas peb los mus, yeej muaj txhua tsav txhua yam teeb meem tshwm sim rau peb tas li. Muaj qee yam koj ntsia zoo nkaus yam li yog txoj hmoov phem, tiam sis nws ho tig rov zoo, tiam sis ib nyuag pliag zoj nws ho tig rov phem. Tsis muaj qhov twg tseeb hais tias yog phem los yog zoo, nyob ntawm koj lub qhov muag ntsia xwb. Thaum tswb nws poob mus rau lub qhov tsua ua rau tswb ntsej muag pob kub to tag, qhov no tswb ho hais tias yog hmoov phem heev. Peb sawv daws thiaj li nqis mus rau lub qhov tsua txawm rau qhov mus pab tswb. Tiam sis ua ciav thaum peb los pom cov nyiaj cov kub, ces ho tig rov hais tias qhov uas poob los rau lub qhov tsua no yog ib qho zoo kawg uas peb thiaj li los pom cov kub ntawd nyob rau hauv qab thau dej ntawd. Ho tig rov qab hais tias ntawd yog txoj hmoo zoo. Kuv hais rau tswb neb hais tias kom ris me ntsis xwb, ris li qhov yuav tau, txawm ris ntau los xyov ris los puas txog chaw. Neb tsis tseeb neb yuav ris kom ib leeg tau 10 choj. Ris los txog tog kev xwb, nej lub zog twb tshuav tas, txog qhov kawg nej rov muab pov tseg. Ua ua txog thaum kawg neb tseem ris tau tsawg tshaj kuv thiab. Tsis muaj leej twg qhia tau hais tias qhov twg thiaj yog hmoov zoo, qhov twg thiaj yog hmoov phem. Txhua txhua yam nws yeej muaj ob qho, nws yeej muaj ob fab, nws yeej muaj fab zoo thiab fab phem. Nyob ntawm seb koj xaiv ntsia fab twg tuaj xwb. Thaum lub sij hawm peb los ntsib Paj Nplej, Paj Nplej yog ib tug me ntxhais uas tsis txawj hais lus hlo li, nws lub ncauj heev heev tag zog thiab nthe li nthe. Tsis tas li ntawd xwb, nws haj tseem tsis paub cai hlo li. Yog ib tug poj niam uas yuav nws siab nkaus nkaus xwb. Tswb thiab koj neb tau hais tias peb mas ntshe hmoov phem lawm thiaj li tau los ntsib Paj Nplej. Tiam sis koj kuj xav li ntawd thaum lub sij hawm uas nyuam qhuav tshwm sim qhov teeb meem uas tau ntsib Paj Nplej ntawd. Lub sij hawm caij nyoog dhau mus lawm zuj zus, Paj Nplej nws kuj txawj hais lus txawj yoog. Ua mus ua tuaj, thaum lub sij hawm uas Paj Nplej neb tau nyob ua ke, muaj txoj kev hlub txoj kev sov siab, hauv koj lub siab xav hais tias tam sim neej no muaj hmoo tshaj plaws uas koj tau los ntsib Paj Nplej. Koj ho tig rov xav, tsis nco qab xav txog hais tias yog qhov phem li thaum xub thawj koj tau ntsib lawm. Dhau los tom qab no, Paj Nplej neb rov qab sib ncaim, neb raug sib cais, koj ho hais tias yog hmoov phem tshaj plaws rau koj uas tau los ntsib Paj Nplej dua. Sim neej no yog koj txhob tau ntsib paj nplej ces ntshe koj lub siab twb tsis mob dua rhe. Peb ua tib neeg nyob kom nco qab ntsoov hais tias tsis txhob txiav txim siab hais tias qhov twg yog qhov zoo qhov phem. Qhov zoo qhov phem ces nws nyob ntawm tus tib neeg ntawd ntsia xwb. Yog koj xav hais tias qhov teeb meem no yog qhov zoo, ces nws kuj zoo kawg uas paj nplej neb tau los sib ntsib sib paub ib zaug, ua rau koj paub txog txoj kev hlub, ua rau koj paub txog ib tug neeg zoo li paj nplej, ua rau koj tau pom tau ntsib tej qhov xwm txheej txawv uas koj tsis tau ntsib los dua. Yog yuav ua tib zoo muab ntsia rau sab zoo lawm ces nws kuj tshuav qhov zoo thiab. Tiam sis yog koj xav hais tias yog qhov phem ces koj yeej tsuas ntsia pom qhov phem xwb. Yog li no, hauv ntiaj teb tsis muaj ib qhov twg qhov tseeb. Qhov tseeb nyob hauv koj nruab siab, qhov zoo qhov phem nyob hauv koj nruab siab, nyob ntawm koj xaiv ntsia xwb. Tiam sis thev mas lub hom phiaj tsawg xyoo los yeej yog lub hom phiaj. Yog koj tsuas muaj lub hom phiaj tsawg xyoo koj yuav mus kom txog, ces koj yeej yuav mus kom txog. Tsis txhob txiav txim hais tias koj hmoov phem los yog hmoov zoo es koj thiaj li los zoo li no. Tsis txhob txiav txim hais tias yog zoo li no lawm ces koj yuav mus tsis txog lawm. Thaum no Thev Mam thiab Tswb nkawd ob leeg txawm mloog zoo zoo, ces Thev Mam thiaj li hais tias, Xwb fwb, ua koj tsaug os, koj ua rau kuv ntsia pom qhov tseeb, koj ua rau kuv paub txog kuv lub siab nws ntuag tas lawm, zoo yam li lub qhov txhab uas raug qhwv rau, tiam sis nws yeej tsis zoo li qub lawm. Tiam sis muaj hmoo kawg nkaus uas kuv tau paub qhov tseeb. Tom ntej no ntxiv kuv xav hais tias tseem tshuav ntau ntau yam uas yuav yog cov uas muaj hmoo nkaus xwb thiaj li yuav tau ntsib nkaus. Txawm li cas los qhov muaj hmoo loj tshaj plaws twb yog muaj koj ua kuv tus xib fwb. Ua koj tsaug na xib fwb Maum Nyaj Lwj. Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, Tsis ua li cas, zaum no koj txiav txim siab tau lawm los paub. Thev Mam thiaj li hais tias, Xib fwb, tam sim no kuv lub qhov muag ntshiab pom kev, ntsia pom kuv lub hom phiaj dua lawm. Zoo yam li txoj kev uas txawm tsis paub hais tias yuav chaws lub roob lub hav twg thiaj mus txog, los lub hom phiaj ci npluaj puag tim hauv roob puag tim hauv tsua sab tid tuaj lawm. Kuv yuav nrhiav txoj hau kev mus kom txog. Yog li no kuv txiav txim siab tau lawm hais tias kuv yuav xaiv txog twg. Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, Yog li ntawd ces zoo kawg nkaus. Peb ua tib neeg nyob ces txawm lub siab yuav tawv yuav nyoo npaum twg los nws yeej muaj ib tug uas nws hlub. Txawm lub siab yuav phem npaum li twg, yuav tawv cuag pob zeb, tawv cuag tooj, tawv cuag hlau los nws yeej muaj ib tug nyob hauv nws nruab siab uas muag li muag luav, ntuav tsis tau qhia rau leej twg. Tsis txhob yuam koj tus kheej hais tias koj yuav tsum ua li no, ua li pem, ua li tod, cia ywj koj lub siab qee tsam qee chim thiab es thiaj li tsis nyuaj nyuaj rau yus txoj kev ua tib neeg nyob. Theem Mam thiaj li hais tias, Ua tsaug os xib fwb. Ces nyob rau hmo no lauj, Theem Mam nws thiaj li ua lub siab tawv qhawv. Theem Mam os, nws xuas zoj ntawm nws duav, nws tawm tuaj zaum ib leeg nyob rau puag nram ib tug ceg ntoo qhuav uas sab laj tsag, ntsia ntsoov tuaj mus rau puag saum lub hli nra nra tag zog. Theem Mam txawm thau kiag tau Paj Nplej lub kaub toog npab coj los tuav ntawm tes. Theem Mam nws xav zoj hais tias Paj Nplej qhov khoom tsis tsim nyog nws yuav muab khaws cia ntxiv lawm. Yog nws twb txiav siab ua ib siab ncaim ntawm Paj Nplej mus, nws yuav tsum txiav txim siab txiav kom tau tag nrho txhua txhua yam uas yog Paj Nplej ntiag tug, xa rov qab kom tag rau Paj Nplej. Tiam sis Theem Mam ho xav zoj hais tias yog nws rov qab mus ntsib Paj Nplej, yuav ua rau Paj Nplej nws xav, tsuas yog hais tias Paj Nplej tau pom Theem Mam xwb, Paj Nplej yeej xav hais tias Theem Mam nco txog Paj Nplej, es Paj Nplej thiaj li tau ntsib Theem Mam ib yam li Theem Mam tau ntsib Paj Nplej thiab. Txoj kev sib hlub thaum loj zuj zus tsuas yog koj tau pom nws xwb ces twb ua rau koj xav hais tias ntshe nws nco koj li koj nco nws. Theem Mam yuav ua kom Paj Nplej nco Theem Mam ib zaug ntxiv tsis tau. Yog hais tias txiav siab lawm ces txhob sib ntsib sib pom ntxiv lawm xwb. Thiab nws paub hais tias yog Paj Nplej nrog nws nyob, Paj Nplej yuav tsis kaj siab npaum nkaus npaum li uas Paj Nplej nrog Hwj Chim nyob. Vim Theem Mam lub neej tsis yog ib lub neej uas yuav nyob twj ywm es yuav tu tub tu kiv, hlub poj hlub sev, ua liaj ua teb thiab nyob ib hnub dhau ib hnub nrog txoj kev sib hlub txoj kev kaj siab ib yam li tej txiv tsev los yog ib yam li luag txiv neej lwm tus. Theem Mam yog ib tug neeg uas muaj lub hom phiaj thiab thiab nws yuav tsum tau ua txhua tsav txhua yam kom mus txog rau nws lub hom phiaj. Yog hais tias Paj Npleg los nrog nws nyob ntshe yuav ua rau khwv Paj Npleg, ntshe txoj kev hlub uas nws muaj rau Paj Npleg yuav tsis cuag ncuav, haj yam yuav ua rau Paj Npleg nws sab lub siab xwb. Thaum no lauj, nyob rau puag saum tus duab hli uas ntsa tuaj mus rau puag hauv lub ntiaj teb, thev mam ib leeg nyob zaum rau puag nram yav cav ob sab ko taw dai ua vias. Ib tag hmo los no no, cov paj nqeeb cov ntsuag qees deb pes vog ntaus cuav ntxiag. Thaum no thev mam sab tes maj mam ntxeev kwv rwg, lub kauj toog npab maj mam poob nrov feeb ntawm thev mam sab tes nrov ruaj rau hauv cov hav nqeeb lawm. Ces thev mam thiaj li sawv ntawm yav cav ntawd thiab taug yav cav ntawd rov qab los rau puag pem tsev no. Thev mam thiaj li ua siab los pw lawm. Kaj ntug rov tag kis, thev mam thiaj li nrog nws tus xib fwb tham. Thaum no Maum Nyaj Lwm saib ces zoo yam li thev mam nws hloov hlo tau nws tus kheej tam sim ntawd lawm tiag. Thev mam ua lub ntsej muag luag tau lawm. Thev mam rov nrog Tswb thiab xib fwb nkawd, xib fwb Maum Nyaj Lwm nkawd tham tau yam kaj siab nrig lawm ntag. Cuag nkaus li thev mam twb hnov qab hlia tau lub neej yav tag dhau los uas nyuam qhuav dhau nag hmo ntawd xwb. Thaum no Maum Nyaj Lwm kuj hnov hais tias txawv kawg nkaus tiam sis kuj yog ib qho zoo rau thev mam, vim hais tias Paj Npleg nws twb muaj nws neej lawm, ces thev mam ua tau ib siab li no los kuj yog ib qho zoo. Thaum no thev mam thiaj li hais rau Maum Nyaj Lwm hais tias, xib fwb, thaum twg peb mam li mus ntawm lub zos no mus nrhiav koj tej qub txeeg qub teg. Thaum no Maum Nyaj Lwm saib thev mam zoo siab hlo lawm, tiam sis ua ciav thev mam thiaj li noog li ntawd. Hauv Maum Nyaj Lwm nws yeej tseem ntaus nqi tau hais tias thev mam xav li cas thiab nws lub siab ne zoo li cas lawm. Thaum no Maum Nyaj Lwm thiaj li hais rau thev mam hais tias, peb tseem nyob ntawm lub zos no thaj tsam li ntawm ib lub hlis no ntxiv mas thiaj li yuav tau mus lwm qhov, vim rau qhov hais tias kuv tseem tsuav cov qub txeeg qub teg uas nyob rau sab pem qaum teb ntawd ze ntawm lub zos no, ho cov nyob rau nram qab teb yog cov ntau lawm. Yog li ntawd kuv yuav rov qab mus nqa kuv tej qub txeeg qub teg lawm puag yav qab teb, tso peb mam li rov los mus nyob rau kom ze rau ntawm ciam teb, thiaj li yuav tau pab thiab tiv thaiv cov tib neeg uas dhau kev mus los. Thaum no thev mam thiaj li hais tias, xib fwb, vim li cas peb thiaj li tsis rhais kiag mus rau lwm lub zos es peb mam li mus nqa xwb? Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, thev mam, kuv paub hais tias koj nyob tsis tau, koj tsis xav pom tsis xav ntsib tsis xav nyob hauv lub zos no lawm. Thov txim uas kuv yuav tsum tau hais li no thiab hais ncaj qha li no rau koj, tiam sis kuv hais rau koj hais tias ib qho teeb meem uas nyob rau yus nruab siab, koj tsis txhob npaj qhov yuav muab nws tshem tawm vim koj tshem tsis tau. Tiam sis txawm nws yog qhov phem thiab qhov tsis zoo xwb los koj yuav tsum xyaum nyob kom tau nrog nws, tsuas yog koj txhob quav ntsej nws xwb, tiam sis nyob kom tau nrog nws, koj puas nkag siab? Thaum no thev mam thiaj li hais tias, nyob nrog qhov teeb meem ntawd no los? Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, yog nyob nrog qhov teeb meem ntawd, tiam sis txhob saib nws ua teeb meem rau yus xwb. Ntawd thiaj li yog tus neeg muaj tsab peev xwm tiag. Yog koj lub siab tseem tsis tau zoo es koj xav hais tias yuav rhais nyob lwm qhov chaw kom lub siab zoo, ces koj lub siab yeej yuav mus mob nyob rau lwm qhov chaw xwb thiab. Yuav tsum daws kom tau teeb meem ua ntej koj yuav rhais qhov chaw qub mus nyob qhov chaw tshiab. Thaum no thev mam thiaj li nkag siab hais tias tsis muaj hnub uas nws yuav tshem tau Paj Nplej hauv nws lub siab mus. Tiam sis kom nws lees txais hais tias txawm li cas los ib chav hauv nws lub siab yeej kaw Paj Nplej daim duab cia rau hauv lawm. Ib tug neeg uas yus keev hlub los dua ib zaug, txawm lub ncauj hais tias tsis nco, lub ncauj yuav tsis seev txog los nws tseem nyob hauv nruab siab. Thaum no nyob nyob muaj ib hnub, ces txawm muaj ib tug niam tsev khiav tsov sa ntws tuaj txog ntua rau ntawm txiv xeev laus hauv zos thiab txawm tuaj hais rau Maum Nyaj Lwm hais tias, xib fwb, tam sim no kuv tus me tub mob mob plab nrov siab nrag pw ntswj lawm nram tsev lawm xwb, thov koj cia li mus pab kuv tam sim no lauj. Thaum no Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, muaj tiag los? Yog muaj tseeb li ntawd ko kuv li maj nroos mus nrog koj saib seb. Thaum no thev mam thiaj li hais tias, xib fwb, ces kuv nrog koj mus thiab. Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, yog li ntawd ces khuam klub hnab ntawm ko tuaj. Ces thaum no Maum Nyaj Lwm thiab thev mam nkawd ob leeg thiaj li rau siab ntso Tuaj mus txog ntua rau puag nram tus niam tsev ntawd lub tsev, Maum Nyaj Lwm tuaj tuav zog rau tus me tub ntawd sab tes xwb, Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, Ub, tus me ntxhais los, koj tus me tub no mas nws raug lawm na, nws puas tau mus da dej los yog mus nrhiav noj qhov twg ib tug kwj ha twg los? Tas li kuv saib no mas nws raug tom tej ntug dej lawm. Thaum no Maum Nyaj Lwm thiaj li suav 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 ntiv tes tag nrho, ces Maum Nyaj Lwm txawm hais kiag rau Thev Mas hais tias, Thev Mas, ib pliag no koj nrog lawv mus saib lawv tus ntxhais pem hauv zos pem me ntsis na. Thev Mas thiaj li hais tias, Xib fwb, koj hais dab tsi li ntawd ko? Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, Tej zaum kuv muaj hauj lwm maj thiab kuv kho tus me tub no me ntsis no xwb ces kuv yuav mus tsev lawm, tso koj mus saib lawv tus me ntxhais pem. Ua raws li tej kuv tau qhia koj xwb. Thaum no Thev Mas tsis nkag siab, Maum Nyaj Lwm nyuam qhuav txeeb txeeb khawv koob thiab hlawv xyab yos tag nrho rau tus me tub ntawd tag nrho. Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, Me ntxhais, koj mus khaws ib lub pob zeb los thiab koj fiab kom tau ib txoj sawv nqeeb me ntsis ntev li ib txhais npab no rau kuv seb. Thaum no nws thiaj li mus khaws kiag tau lub pob zeb kheej kheej coj los txawb kiag rau ntawm tus me tub tawm txaj ntawd thiab mus fiab tsuag tsuag tau ib tug sawv nqeeb. Ua ciav Maum Nyaj Lwm muab txoj sawv nqeeb ntawd khi tsuag tsuag plhws tsuag tsuag rau ntawm tus me tub ntawd hauv siab los ti nkaus nram plab no ces tus me tub ntawd sawv tsees quaj pos nkaus xwb ntag. Maum Nyaj Lwm ib nyuag plhws pem los ti nkaus rau nram plab no xwb ces tus tub ntawd quaj sawv tsees. Tam sim ntawd Maum Nyaj Lwm thiaj li muab kiag txoj sawv nqeeb ntawd khi tsuag tsuag thiab txeev tsuag tsuag nws txoj khawv koob coj los mus khi kiag, ua kiag tau lub pob caus ces muab coj los khi kiag rau lub pob zeb lauj. Khi kiag tau rau lub pob zeb ntawd ces Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, Me ntxhais, koj coj lub pob zeb no mus rau puag nram kwj ha, koj coj mus pov lawm puag nrad, koj mus txog nrad ces koj hais li no na: Txhiab niaj pua xyoo, tsawg txhiab tsawg xyoo lawm los, yog lub pob zeb no tsis tawg mas koj tsis tim yuav tawm los ua phem rau ib leej neeg twg na. Koj hais li no ces koj muab lub pob zeb pov rau puag tom plawv dej na. Thaum no ces tus niam tsev ntawd thiaj li ua li Maum Nyaj Lwm hais, nws nqa kiag lub pob zeb ntawd khiav khiav rau nram qab zog ces niag dej loj loj nyob rau nrad xwb. Hauv qab tus dej mas dej yeej ntshiab si pom cov xub zeb dawb paug. Nws thiaj li hais tsuag tsuag li Maum Nyaj Lwm hais tag nrho ces lub pob zeb pov nrov plaub nrov rau tom hav dej. Nws nyuam qhuav los txog ntua rau pem no xwb, Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, Ib pliag zoj no xwb koj tus me tub yuav zoo lawm. Ua ciav tam sim ntawd txawm sis muaj ib tug nyuam tub khiav khiav tuaj txog ntua ntawd thiab hais tias, Ub, xib fwb Maum Nyaj Lwm, tam sim no kuv tus muam hlob mob plab hnyav heev, tsis paub xyov yuav ua li cas li lawm lauj, thov koj pab mus saib thiab. Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, Kuv twb saib tag lawm tsis ua li cas ntau thiab, tiam sis kuv yuav kom kuv tus thwj tim tuav tseev me ntsis khawv koob pab rau, yog li kuv yuav mag rov qab mus pib kuv li hauj lwm thiab, tso kuv li kom Thev Mam nrog koj mus saib koj tus muam na. Thaum no ua rau Thev Mam thiab tus tub ntawd poob siab tag, vim thaum Maum Nyaj Lwm nws txheev nws cov khawv koob ces nws yeej ntshai tau hais tias muaj leej twg leej twg tseem xav thov nws txoj kev pab nyob tseeb zam ze no thiab. Thaum no Maum Nyaj Lwm thiaj li tau saib kiag lub sij hawm thaum ntawd mus thooj txhij kiag, ces nws thiaj li paub hais tias tus ntxhais ntawd mas kuj tsis raug dab tsi ntau, tsuas yog hais tias nws ceeb loj dhau lawm, ces ua rau nws cov leeg nyob rau nrog cev rub nruj tuaj ua rau mob rau ntawm nws lub ncauj plab thiab tuav qog rau ntawm nws lub qaum ncauj plab ntawd ces ua rau mob sab hauv tuaj mus. Tiam sis qhov ntawd nws tshwm sim los ntawm qhov uas tus ntxhais ntawd nws ceeb loj dhau, hu tau hais tias yug los poob plig lawm los yeej yog. Thaum no Maum Nyaj Lwm thiaj li kom Thev Mam ua tus mus saib, vim rau qhov hais tias Maum Nyaj Lwm yuav rov qab maj los mus pib nws qhov hauj lwm. Thev Mam thiaj li tau nrog tus tub tus me nyuam tub ntawd uas yog tus yau ntawd los mus. Ua ciav thaum Thev Mam tuaj txog rau pem no, xav tsis txog hais tias cov neeg tuaj saib coob coob ntawd puav leej yog tib co poj niam thiab niam tsev. Ib tug ntawd ces txawm yog Paj Nplej ntag lauj. Thaum Paj Nplej pom deev Thev Mam, Paj Nplej thiaj li sawv tsees thiab hais tias, Thev Mam, koj tuaj los? Thov koj pab tuaj saib kuv tus muam thiab os, tsis paub xyov yog ua cas nws zoo li no lawm. Thaum no Paj Nplej hais li ntawd nws ua lub kua muag teev yees. Thev Mam tsis paub hais tias yog nws txhawj Paj Nplej, nws txhawj nws tus muam dhau lawm los yog Paj Nplej pom Thev Mam es nws quaj. Tiam sis thaum Thev Mam tuaj txog mas Paj Nplej tseem zaum tib pob saib thiab tseem hais lus rau ub rau no. Tiam sis thaum pom Deev Theej Mam ces lub kua muag teev yees xwb. Theej Mam thiaj li luag ntxhi thiab hais tias tsis ua li cas, kuv mam li pab saib rau nej na. Theej Mam ua zoo yam li nws tsis tau paub Paj Npleg los dua, ua rau Paj Npleg lub qhov muag nruj qees ntsia rau Theej Mam. Theej Mam os, nws xav txog, nws ua tib zoo xav txog tus mob thiab xav txog nws tus xib fwb tej lus nkaus nkaus xwb, kom nws txhob xav txog Paj Npleg xwb. Vim li cas haj tseem yuav tuaj ntsib Paj Npleg nyob rau ntawm no thiab lauj? Ces ua rau Theej Mam nws xav tsis tawm hais tias yog tus ntxhais no nws mob li cas tiag thaum uas Theej Mam tuav rau nws tej me tes. Thaum no Theej Mam mloog mloog lawm ntev loo, ib tug niam tsev ntawd thiaj li hais tias, Me tub, me tub, koj saib kuv tus ntxhais zoo li cas xwb. Theej Mam lub qhov muag nws ntsia nws puag saum tej yees thab. Thaum no Theej Mam thiaj li tig kiag los saib rau tus ntxhais ntawd, ces Theej Mam thiaj li hais tias, Au, niam tais, koj tus ntxhais tsis ua li cas, tsuas yog hais tias nws ceeb loj dhau lawm xwb. Tus niam tais ntawd thiaj li hais tias, Yog li ntawd yuav tsum tau hu plig pob? Theej Mam thiaj li hais tias, Au, nws tsis txhob hu plig os. Tiam sis neb siab tsis tseev los neb kuj lam muab ib tug niam nkauj qaib coj los hu nws plig. Tiam sis no tsis yog tim sab ntsuj os, no yog mob hauv nrog cev tuaj lawm. Kuv qhia rau neb hais tias kom neb mus de tsob tshuaj paj iab, thiab de peb lub paj fuam tsav los, thiab rho peb tug cag cov nplooj muaj kaum ntawd coj los hau rhaub ua kua ntxuav rau nraum nws nraub qaum. Koj yog tus niam ces koj ntxuav rau nws nraub qaum. Ib me chim nws lub qhov xam ces zoo lawm. Ua tib zoo hais rau nws kom nws tsis txhob ceeb thiab ntshai loj loj heev heev, ho yog tsis li ntawd ces neb ua hu plig rau nws thiaj li zoo. Theej Mam paub hais tias yog txiv neeb txiv yawg hais li cas ces cov neeg yuav ntseeg li ntawd, txoj kev ntseeg yuav pab tau nws kom zoo tuaj thiab. Ces Theej Mam thiaj li hais tias, Yog tsis tseev los kom ua plig rau. Vim Theej Mam tus xib fwb qhia los li ntawd thiab. Thaum no Theej Mam sawv tsees los mus, ua ciav twb yuav tsaus ntuj lawm tiag. Paj Nplej os, zaum tib pob pem qaum kev tos. Thaum no Theej Mam nyob tom no ntsia kiag tuaj mus tib tug poj tiab dawb paug tsaus nyos lawm ntag. Theej Mam paub hais tias ntawd yog Paj Nplej xwb. Theej Mam xav zoj hais tias yog nws yuav dub txig Paj Nplej yuav xav hais tias nws txhob txwm ua rau Paj Nplej, tiam sis yuav kom Paj Nplej txhob xav li cas, Theej Mam yuav tsum ua kom zoo ib yam li ib tug neeg nyob hauv zej hauv zos ua ke xwb. Thaum mus ze zog Theej Mam thiaj li hais tias, Au, koj yog Paj Nplej sav, cas koj tseem tsis tau mus tsev thiab? Thaum no Paj Nplej thiaj li hais tias, Theej Mam, kuv tseem nyob ntawm no tos koj xwb. Theej Mam thiaj li hais tias, Au, kuv twb kho neb tus muam zoo lawm, tsis muaj dab tsi txaus txhawj thiab. Yog hais tias nej saib neb tus mob tom ntej no yog muaj zoo li cas los nej ho tuaj hais rau xib fwb wb. Paj Nplej thiaj li hais tias, Theej Mam. Thaum Paj Nplej hais li no xwb ua rau nws lub kua muag teev yees, nws txav los ze zog rau ntawm Theej Mam. Theej Mam thiaj li hais tias, Paj Nplej, koj ua dab tsi li ntawd ko? Paj Nplej tab tom yuav luag khawm Theej Mam, Theej Mam thiaj li thawb kiag rau ntawm Paj Nplej xub pwg thiab txav zog rau tom ntej. Theej Mam thiaj li hais tias, Paj Nplej, koj twb muaj txiv lawm sav, cas koj ua dab tsi li ntawd ko? Ua li ko nws tsis zoo saib. Paj Nplej tsa zoj qhov muag los ntsia rau Theej Mam, Paj Nplej hais rau Theej Mam hais tias, Theej Mam, cas koj yuav ua zoo yooj zam li, koj tsis paub kuv hlo li? Theej Mam thiaj li hais tias, Paub los mas, koj ntaus nqi txog yav tag dhau los ntawd los? Ntawd tsuas yog ib txoj kev lom zem, txoj kev ua si yav tag dhau los xwb, xav hais tias wb tau sib paub ib zaug. Es tas no koj tseem muab khaws cia thiab los Paj Nplej? Paj Nplej quaj quaj ces Paj Nplej hais rau Theej Mam hais tias, Theej Mam, kuv los nyob tau npaum no hnub, lag luag twb tsis hlub kuv hlo li. Theej Mam thiaj li hais tias, Paj Nplej, kuv mus lawm, yog tias koj tus muam nws muaj mob li cas ntxiv no los koj mam li tuaj hais rau kuv tus xib fwb pem tsev. Thaum no ces Theej Mam cia li tig hlo los lauj. Nws cia li ua zoo yam li yeej tsis keev paub Paj Nplej los dua hlo li. Tiam sis qhov tseeb hauv nws lub siab mas yeej mob kawg nkaus li thiab. Es kuv ib tsoom phooj ywg, nyob li ntu ntawm no los kuv kuj muab tham tham los tso tseg li no. Vam thiab cia siab hais tias yuav tsim tau txoj kev lom zem rau kuv ib tsoom phooj ywg peb sawv daws mus li ib lub me sij hawm. Es thov caw peb mam li soj qab taug lw mloog Maum Nyaj Lwm ntu yuav los tom ntej no seb kuv yuav muab tham tau lom zem thiab zoo li cas. Thov sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ua tsaug ntau.